Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. La haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo yang baru saja menyampaikan sambutan kepada kita. Yang saya hormati dan saya muliakan para dermawan, donatur, dan para pengurus masjid yang sempat hadir dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, para tokoh masyarakat, para alim ulama yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus lagi kepada ibu-ibu majelis taklim dan panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini di Masjid Nurul Amanah Sengkang. Pertama, makkeda iyaro sitongenna okko ilalenna agamata memang engka dua aga-aga parellu maladde iyaggurui. Nomoro siddi adalah kita mempelajari perintah agama secara lahiriah. Narekko meloi ibettuangi biasa makkeda mesti dipahami secara hukum fikih. Jadi sininna ibadae mesti kita tahu syarat-syaratnya. Tapi tidak cukup. De nagenna narekko iyamiro bawang hukum-hukumna irisseng. Mesti kita mempelajari hakikat di dalam setiap ibadah yang ada. Bahkan narekko meloi laibage iyaro pakkasiwiangnge, ternyata memang dua tingkatan. Nomoro siddi, sempajang tabbagi dua, engka sempajang parellu, engka sempajang sunna. Yang kedua, ibadah haji. Haji yang fardu, tapi ada umrah yang sunnah. Kemudian sekke turunannya adalah sedekah. Iya sekke e waji, passidekka e sunnah. Iya haji e waji, umrah yang sunnah. Sempajangnge waji, sempajang lima wettue, tapi ada yang sunnah. Kemudian syahadat yang wajib, kemudian sunnahnya adalah salawat. Jadi engka maneng turunanna. Narimakkuannanaro, narekko melo icermati yasengnge pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, tannia lahiranna bawang. Nasaba iyaro tau panritae memunculkan satu metodologi, iyare'ga laleng untuk pekkui carana nawedding sempurna batena makkasiwiang lahera sibawa bateng. Nasaba iyaro ipakewe massempajang, sitongenna agai je massempajang. Atiga je ro massempajang, watakkalewe ga massempajang, paringngerangi ka atau yang apa? Nasaba iyako to mabbicara sempajang engka paringngerang, iyanaro nonroi tama ati kiro monro, maddibola. Iya garakangnge bacaewe, isaliwengngi. Makanya, tungke-tungke agaga melo e jama pasti pakengkaki metode. Aja na to mabela, mabbissa oto lagi tauwe pake metode. Makkeda, "Oh, makkoa carana ibissai otoe, makkoa carana ibissai motoro'e, makkoa carana ibissai karpe'e." Begitu juga membersihkan kalbu. Itu juga butuh metode. Metode untuk khusyuk, metode untuk membersihkan kalbu, metode untuk ibadah yang sempurna, iyana riaseng tarekat. Makkiro. Jadi orang perlu bersyariat, mempelajari hukum-hukum agama, tapi tidak boleh melepaskan diri dari tarekat. Walaupun engka salah pahami tarekae. Nasaba iyaro tarekae biasa pake sara. Makkeda harus kita suluk. Masuk dalam satu ajaran tarekat tertentu. Kemudian dia melakukan riyadhah baik melalui zikir maupun amalia-amalia, nasabari simbol yang dia pakai dalam ibadahnya, itulah menentukan bahwa ini adalah tarekat ini. Padahal sitongenna, itu benar. Akan tetapi, mau tidak mau, narekko to magguru na masalah hakiki, sitongenna kita sudah mempelajari tasawuf. Walaupun kita belum masuk dalam tarekat. Nasaba iyako makkedai tasawuf itu luas. Luas kajianna. Jadi iyako makkeda cara membersihkan hati, cara supaya kita bisa sholat khusyuk, itu adalah bagian-bagian dari tasawuf. Dari sekian banyak bagian yang dipelajari dalam tasawuf. Tapi mega tau makkokkoe nabenturkangngi antara agama sibawa tasawuf. Nasengngi iyaro tasawuf e bertolak belakang dengan agama. Padahal de, iyaro tasawuf e justru mendalami agama. Makanya engka tau panritata makkeda, iyako engka pattasawufu sisala sibawa ajaran fikkie, maka tasawuf itu keliru. Apa, makanya tasawuf itu memang ada dua, ada yang mu'tabarah, ada yang tidak. Tarekat itu ada yang mu'tabarah, ada yang tidak. Jadi engka memang to tu masalah. Kadangkala yang bermasalah ini, iya lari lokko aliran kebatinan, tania tasawuf. Aliran kebatinan. Iyanatu maega. Biasa mabbura, massihir, maga, iyanatu maega. Nasani te tasawuf. Nasaba dia mengatakan mempelajari ilmu rahasia. Padahal de, de naiya manenna ilmu rahasia adalah tasawuf. Ada yang lari ke kebatinan. Aja tasalah paham. Cedde tu bawa lessena makkasolang. Naiya tona paddissengengnge mega naggurui tauwe. Magai? Nasaba mega bersentuhan sibawa kehidupan lino. Banyak. Biasa tongka kapang tamo ko Facebook e, bahwa kiai ini bisa menggandakan uang. Biasa kapang tamo ko Facebook ta. Makkeda namanya lengkap, alamatnya, hubungi nomor WA ini. Sudah terbukti. Saya membawakan uang sekian, kemudian tinggal 1 minggu bisa berlipat sampai 10 kali lipat. Nah, baru dia tulis kiai. Ini yang jadi masalah. Mega ni tau terpengaruh, apa melo isogi masija. Nah, dan dia mengatakan itu tasawuf, padahal bukan. Itu adalah aliran-aliran kebatinan. Jadi parelluki matika magguru agama, terutama anak-anak yang masih muda. Tapi uwasiatkangngi, makkeda anak-anak yang diajarkan menghafal Al-Quran penting juga dimodali ilmu-ilmu hakikat. Magai? Nasaba Al-Quran itu sungguh mulia. Kalau dia berada pada orang yang adabnya tidak bagus, itu bahaya. Jadi itu ampai Pak Bu, pakkapala korangnge mestinya dia mendalami adab. Itu lebih utama itu. Nasaba mega pakkapala, mestinya dia memiliki Al-Quran secara hafalan, tapi dia tidak memiliki adab Al-Quran. Ini penting. Nah, iyaro adae, Pak, dua kali lipat lama wettu ipake magguru yasengnge ada dibanding dengan mempelajari yang hukum-hukum itu. Jadi, iyako paddissengeng taggurui sitaung untuk belajar adab itu butuh waktu 2 tahun minimal. Jadi, dua kali lipat berat. Nah, mega makkokkoe orang memiliki Al-Quran, istilahnya napala Korangnge, tapi dia tidak memiliki hakikat dari kandungan Al-Quran. Makanya upasangi di masjid ini, nasaba ada pembinaan, mestinya memang gurutta banyak di Sengkang ini yang luar biasa, para kiai muda alumni As'adiyah itu harus mempelajari. Orang-orang tua dulu itu, tau panritata riolo mengajarkan itu. Adab-adab santri itu. Bahkan kalau kita mau melihat daerah yang paling tinggi adabnya itu terhadap guru, kalau kita lihat di Indonesia, itu di Madura. Madura. Jadi yang paling tinggi takzimnya ke ulamanya itu, ke guru-gurunya, itu di Madura. Namo mattangang maggolo anana okko lapangangnge, narekko engkai gurunna lalo makkasama maneng tetto paja. Kemudian dia itu tunduk. Jadi, namo mattangang maggolo. Kalau dia main bola atau engka gaga napigau, teppa engkai gurunna. Bayangkan, kalau dia ketemu di pasar, siruntui gurunna ko pasae, biasa ko mammotoroi, no pole ko motoro'na, nappa nasoro motoro'na. Itu adabnya itu. Jadi memang dan dikenal. Saya beberapa bertemu dengan dua tellu memang pakkapala pole Madura. Biasa saya tanya, dan rata-rata memang di luar daerah itu kebanyakan yang dipakai biasa dari Madura. Istilahnya siliang memang tuh. Nasaba iya ko ada napunnai te luar biasa. Luar biasa. Makanya Nabi itu diutus, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Sebab magai begitu besar dan begitu mulia sebenarnya yasengnge ada. Iyanatu ampai saya masuk ke hakikat. Kenapa sebenarnya Rasulullah sebelum dimi'rajkan, pada saat dia melakukan perjalanan Isra, perjalanan malam, siaga onrong nonroi leppang, sitongenna lima. Masjidil Haram, Madinah, kemudian Bukit Tursina, kemudian Baitul Lahmi, Masjidil Aqsa. Jadi lima onrong to. Jadi okkoi jolo Mekkah, Masjidil Haram, dibelah dadanya, kemudian ibissai. Menurut ulama, makkeda to panrita pahikmah, de nibissai atinna Nabitta, pa mapaccing memang. Aga napake malaikae? Air Zamzam. Nala, dibelah itu sampai di ujung dagunya, ko yawana sadanna. Sampai ke dadanya itu dibelah dua, kemudian dibersihkan. Maka itu panrita ipatamai hikmah. Narekko melo igetteng dalam konteks makokoe, makkeda narekko meloko massempajang, belah yang ada di dalam ini. Bettuangenna aga? Perbanyak istighfar, perbanyak taubat sebelum engkau sholat. Iyana riasengngi paccingi. Itu itambai hikmah. Makanya sebelum massempajangi, kita istighfar. Sebab iyaro Nabitta memang massempajang khusyuk, nasaba de mettoga dosa napigau. Yopu idi maega dosa ipigau, iyanaro gangguki. Lainna nika kita-kita. Bettuangenna maega rupanna gaga irita. Iya weddingnge nassabari nato mabela pole ri kehusyuangnge. Depi gaga pakeangngi pakewe. Pa iyako to melo mabbicara hakiki, apaccingeng ati, apaccingeng pikirang, apaccingeng pakeang, apaccingeng anre. Iyako de to gaga anre hara yanre, kemudian mapaccing toni atie de gaga tau yewa sisala, kemudian mapaccing pakeangnge, berarti iya onrong bettuangenna, iyaro wajujue ipakewe, waju de nahara poleanna, tania pole abbelle, kemudian pura waja sekke'e, iyaro anrewe tamekko wettangnge, anre hallala na mapaccing, insya Allah, ko to massempajang, maringengngi, maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iyana macarepa atie, masala pakeangnge, dua tellu bali bola yewa sisala, tuli ipauja padatta rupa tau, de napaja mannoko ko Facebook e. Pekkoni ko makkuye. Anrena masala to, bajujunna napake, iyamo napake lao mappasa, iyamo to napake maccenne makareso, iyamo napake massusu pusa, iyamo to napake massempajang. Padahal iyako mellau bottingnge maka ballo pakeanna, nala wajujunna kaminang masolie, pura istarika, laipakanjaki bukkuna, nappa ipake parfum, ipake to mitau ko engka carepana, padahal memeng lao bottingnge. Meki lao siruntu Pak Bupati, yala wajujue kaminang makanja'e, kemudian style e makanja, pura istarika, sisenna meki massempajang, iyamoro wajujutta ipake lao luppa-luppa ko rewengi siba ko elei, iya matoro ipake massempajang. Makkeda tau panritae, marejjing memang ko khusyuk. Sehingga nagariskangngi, nalai konsensus tau panrita pahakikie, makkeda, iyako meloko ibantu kahusyuammu ri laleng sempajang, maka alako siddi pakeang, iyaro pakeangnge iyapa mupakei narekko meloko massempajang. Iya mupurana massempajang, ludungngi tu pakeangnge, mugattungngi, pakajaki onronna, Melo pasi ko massempajang mualai. Iya mupurasi massempajang, tarosi. Iya ko mulle pannennungengngi makkotu, nabantuko iyatu pakeangnge untuk khusyuk. Bettuangenna, engka pengarunna energi pakaian yang hanya dipakai salat, itu memudahkan kita untuk khusyuk. Makkiro. Laleng mi. Laleng mi ya. Bettuangenna tennia iyaro mancaji pokok, tapi salah satu cara. Utanaiki, tarasakangi gare. Maga tasedding narekko engka waju-waju baru yelli, baju putih, jubah baru, kemudian mallipa baruki, kemudian sujjada baru, ipake massempajang. Maga tasedding. Sileang to? Padahal pada-padami waju-waju. Atau silalona pura isessa wajujue, nappa ipake massempajang, sileangeng, magai? Karena rasa. Itulah pakaian sebenarnya besar pengaruhnya dalam energi tubuh ketika beribadah. Makkitu ampai to panrita, nalengngi laleng, makkada usahakangngi iyaro wajujummu makanja tu, ko melo pa massempajang nappa mupake. Iyanatu ampai Nabitta lima pasang wajujunna. Dua waju sempajang, satu baju besi, satu baju yang dipakai biasa istirahat ketika malam, dan satu baju dipakai untuk kegiatan sehari-hari. Jadi lima pasang wajunna Nabitta. Iya. Tapi napake matteru. Memang sempajang, nala waju sempajanna. Itu waju sempajanna Nabitta dua. Engka cidi maponco-ponco, agak pendek. Kemudian yang kedua, yang satunya itu yang sudah dipotong tangannya. Pura natappa, tapi nasambung mipe mangalena mo jai. Ah, iyanatu najai wajujunna Nabitta. Apa manapalenna i wajunna Nabitta nalao majjenne. Rewai pole majjenne, engkai cokinna mallekko koro na matinro poi. Manennengi Nabitta mitai cokinna, Pak, matinro sigilingeng ulunna mangolo yase, namemma tinrona cokinna. De na melo Nabitta male bajunna ero cidde marica, pura nasessa. Sehingga supaya de noto cokinna, nalai wajujunna Nabitta, natappai limanna. Lima wajujue nagoncing Nabitta demi untuk tidak membangunkan kucingnya. Napake lao massempajang, nappa natongko sarubang. Ya. Jadi, iyo poko idi hais. Ya nangka coki mallekkui wajujue sabbarako. Passerri tawamu. Sebenarnya kucing itu, binatang itu, Pak Bu, menjadi saksi. Saya pernah ditegur oleh gurutta. Biasa ka nategur gurutta. Enak. Iyaro nanrewe, nanre mawari. Walengngi cokie. Engka cokinna gurutta walengngi. Nateguruka, enak. Nakenna tu ayat, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Iyako masalani na aja na muassidekang, kade na cokimo. Tania to tau. Makkeda gurutta, "De, pasti natanreiko matu ko sore monri atu coki. Dia akan tandai. Pasti na makkeda alena pura malenga nanre wari. Maka berikanlah dia nasi yang terbaik. Cuma dia tidak ada akalnya, tapi ruhnya ada, dan dia tidak pernah berhenti berzikir kepada Allah. Dan zikirnya itulah yang menjadi doa untuk apa yang kau lakukan. Berikan dia yang terbaik." Jaji wabbeangngi ero nanreu, nappa utolai. Dari situ saya tersadar, maka do memang. Iyatu biasa di tuli, anu masalah nyali bani coki nanre. Itu kadang mawari ni, kadang magani, sebenarnya jangan. Apa itu pas sedekah. Jadi ero tau panritae, Pak, de nakkeda binatang, olokolo, tau napappada-pada. Caranya memberikan sesuatu. Dari situlah kenapa Nabi itu sangat cinta kepada binatang. Ndo. Iyatu ampai Nabitta melo lagi igere manu'e, melo igere olokolo'e, natteang Nabitta iselengi. Natteang. Aga naseng Nabitta? Narekko engka aga-aga mugere, natakko yang lain itu melihat, Nabi marah. Magai? Aga naseng Nabitta? Aja musessa iyatu agaga kedua. Pak, mega tau makkoro, Pak, ko makarobai, irippunni okkoe, kamopi tettong okkoro sapinge lala-lala matanna mite sibanna makko nappa igere. Itu ndak boleh. Nabi larang. Jangan memperlihatkan binatang yang lain disembelih di hadapan temannya. Aja lalo. Itu caranya. Pertajam pisau supaya dia tidak merasakan sakit. Itu ampai, Pak, Bu. Biasa engka tau ko ada teman saya di pondok, massenso serri. Iyaro wettunna massenso serri, talleppu iyaro senso serri e matanna. Talleppu ko batue, lantang lokko sepatunna. Tapi dia tidak rasakan bahwa naira i piso ajena. Piso marica mani sepatu larasna, sepatu loppona, makkada magi ro nangka wae okki laleng anu, ko naturun garo pusa, tapi magi nasiwalimi. Nanti dia matikan dulu, baru dia lihat, ternyata hampir melo letto iyaro ajena, karikinna. Tapi dia tidak rasakan. Dia narasakan mage karena tajamnya itu. Jadi itu ampai olokolo'e kui gere ina matarang ladda gagae, de meto narasakan itu. Itulah keinginan yang diinginkan oleh Nabi. Aja musessai, apa iya ko katelluni mallo lisu. Natuli sigilumi makkuae, masessani iyatu. Biasa lalo ka runtu imam maggere, dua piso napake. Nageggereng nacia nanre, naddempereng ero nale siro ciddi napatterrui. Gitu. Itu bahaya. Jadi, melo lagi dibolehkan untuk disembelih, tapi jangan menyiksa. Iyaro tanrena kasih sayangna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang perlu dicontoh. Kemudian masuk ke ibadah, makkadaka onna sempajangnge, nappai siddi he, nappai siddi he, pakeangnge. Yang kedua, maga pakongka tau yewa sisala. Pa itu tau sisalai sitongenna atinna malasa. Makkiro, makanya itu tabbagi eppa, engka yaseng at-tuhuru, engka an-nadhafah, engka at-tazkiyah, ada az-zakah. Iya ko makkeda az-zakah berarti pacci waramparang, zakatnya. Iya ko makkeda tazkiyah baci paccing ati, makanya dikatakan tazkiyatun nufus. Iya ko makkeda at-tuhuru berarti hakiki, dari situlah wudu. At-tuhuru satrul iman. Iya ko an-nadhafah pacci carepa, artinya nita mata yang kasar, kotoran. Iyanatu ampai, iyana appae mesti mapaccing. Mapaccing pakeang, lahera bateng. No? Makkedaki, "Wah, mapaccing mo bajuku, Pak Ustaz." Tapi pura tasessa, tapi iyaro wajujutta, waju pole abbelle. Mabbaluki engka naisaro, takkeda mo pada gaga. Namo modala'na de' to nadapi. Makanya sebenarnya banyak jual beli itu yang diharamkan. Engka tu dua tellu jual beli yang diharamkan, termasuk 1 dirham menjadi 2 dirham itu ndak boleh. Jadi 100 sebbu modala'na, naibalu 200 sebbu, itu ndak boleh. Apalagi ko lebbiwi. Pak Mandari lalong ka tau maliweng. 100 sebbu modala'na, nabalu 300 sebbu. Naseng takkalai. Iya jitu takkalai bahaya ladde nonroi setang. Nggih, engka tau makkeda takkalai, maderri tu makkasolang. Mabbage beppai tauwe naseng takkala mui, nala dua iya tu. Itu bahaya. Makanya sebenarnya dalam agama itu diatur. Najagai iyaro anrewe makkotopa rupa emang. Kemudian perasaan, ko engka tau yewa sisala, magi sitongenna tau sisalae siallebinengeng, magi Nabitta nillaui jangan melewati batas waktu sholat. Magai, karena itu mengganggu. Iya ko mappangewangi siba baineta, pa de tosi tu gaga tau de nappangewang siba keluargana. Iya ko engka tau makkeda de nengka iya wappangewang siba bapakna aja tamateppe, kecuali tau taro na tau bebe sibola wedding memang. Pa cicci di de narengkalinga, cicci di de nanenna. Salama normal tettang ke masalah. Makkotiha, nasaba rumah tangga memang begitu. Dari kata sakana to, ya sange sakana ka tenang. Purapi magaru tu nappa tenang. Ko engka gaga naleppo angin, nakenna angin, nakedo, nappa tenang, itulah sakana. Igaru gaga nappa ipatennang, itu sakinah. Hati yang bergejolak, kemudian tenang, itulah sakinah. Makanya ko tilodong, mudah-mudahan sakinah. Betul kan, mudah-mudahan mappangewakko. Ya, intinya begitu. Mudah-mudahan bettuanganna engka coddo. Nasaba purapi tu masussa, nappa tennang, iyanatu yaseng sakinah. Kan makkiro, purapi bergejolak, purapi magaru, purapi masussa. Makanya tu biasa engka coddo-coddo, wajar memang. Maka dari rumah tangga biasa coddo ibu e, de namarigaga, mako matiha. Apalagi engka to tu kanja'na tau marepa e mappangewang. Mawija. Pak marepa i sakinah. Tapi Pak Dewa de nisseng. Kemudian Kenapa Nabi menghalangi itu? Supaya aga, dena terganggu atie. Iyanatu ampai namo onrongnge massempajang natoro to agamae. Engka yaseng mihrab. Tempat khusus hanya tempat sholat. Kadangkala juga sholat itu masalah narekko makkedaki jolo naselesai urusakku. Kan biasa begitu. Iya ko tau panrita pattasawufu itu sederhana sekali. Yang menyelesaikan urusan Puang Allah Ta'ala. Alena missengi urusanmu. Jadi ko engka gaga murusu nadapi wettu sempajang, selesai itu murusu'e. Laoko massempajang nasaba magai, alengi Puang Allah Ta'ala naiya murusukakko. Biasa engka tau makkeda jolo-jolo, naselesai ya cedde mani. Tasala cappa na mati itu. Magai? Karena dia tidak paham bahwa yang menyelesaikan masalah adalah Allah. Yang menangani semua masalah Puang Allah Ta'ala. Makanya kadang ujian begitu, pabbalu makoto, iya pa nengka pangallie tuli celle-celle, cenga-cenga narekko bangi tau, tuli monro ni okoro, kega bu, kega pura si mattawa, makkomotu natu narang madde. De to tu ganelli. Itu, iyana tiasa setang mallino. Itu, maega. Ya begitu. Makanya disadari tuh. Makkeda iya ko engka aga-aga sarakkangi. Di situ kadang kita diuji. Nasaba iya tu agamata, Pak Bu, makanja. De to tu nakkeda mesti mancaji ustaz mana tau ya, makkeda kamaki mesti mancaji ustaz de. Sahabatna Nabitta siaga mancaji padakwah. Utsman pedagang. Bahkan Nabi adalah pedagang. Iyatu Nabitta, Pak Bu, patama barang, passu barang. Jadi ko engka tau makkeda Nabitta kasiasi sitongenna itu agak keliru. Iya, agak keliru. Saya sampai hari ini selalu membaca kaidah, sebenarnya Nabi itu ndak miskin. Dena kasiasi Nabitta. Apa iya ko makkedaki Nabitta kasiasi, cuma beliau itu adalah sederhana. Jadi nakasiasi, dia hidup sederhana. Kadangkala idi hidup berlebihan, ini jadi masalah. Jam tanganna 200 juta. Iya, kami kata makkoko apa? Jam tangan 200 juta, HP-na ta 24 juta, 30 juta, ta dua mi minggu itolaisi. Kan kadang-kadang makkoro, padahal engka bali bolana, manre tempe sosso. Ini kan kadang banyak. Mega to tau, Pak, minum, masuk makan, sitongenna dena me, bukan untuk obat haus. Aga pale gaya. No? Padahal iya ko to melli na wae Aqua sibotolo, pajani madekka. Tapi kenapa beli minuman yang termahal? Sebab magai? Itu gaya. Iya na mega solangi ki. Tapi dewa tengi, tapi harus direm. Aja nih yang mancaji masalah. Pakeang, de napaja yelli, isappa tuli masoli e. Apalagi engka wajujunna makkunrai makkokko paliwe solina. Baju aga senna? Sisessa. Dewa kada cisessa, makkadama sisessa. Maneng ka waju-waju 4 juta sitengnga. Coba kare. 5 juta, engka to 1 juta sitengnga. Waju-waju ye. Bayangkan itu ketika dia dimanfaatkan untuk wakaf hari akhirat, itu luar biasa. Jarang to waju akkoro napake te massempajang, iya mi maega napake lo pesta. Betul? Nah, coba gere. Makanya upasangi ibadah itu narekko meloki betul-betul khusyuk, ada pelajaran. Nomor siddi, magi Nabitta nipaleppang massempajang di Bukit Tursina. Kenapa dia sholat di situ? Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Singgah. Itu pesan bahwa engka memang totu onrong yang mestinya memiliki nilai-nilai spiritual tinggi. Engka tu. Madinah, okotiro leppa massempajang. Onronna Nabi Isa jaji, okotiro leppa massempajang. Jadi makkeda leppa massempajang. Iya ko menurut riwayat, dua rakang okko Bukit Tursina, dua rakang to okko Madinah, tapi yang menjadi perdebatan, tidak ada yang mengatakan dua rakaat yang di Baitalahmi, Betlehem, onronna Nabi Isa jaji. Engka makkeda patang rakang, engka to makkeda dua. Tapi tidak ada yang jelaskan secara rinci sianrakang najama Nabitta koro. Yang jelasnya malaikat Jibril nasuroi Nabitta leppang okko Bukit Tursina, nasuroi no koro massempajang dua rakang. Nappa napoda makkeda iyana onronna Nabi Musa sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Masalah. Iya ko engka sempajang najama Nabitta sebelum menerima sholat, sempajang aga senna? Degede. Degede. Jadi iyaro sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Nasaba massempajang memenni Nabitta, nappa lo tarima sempajang. Apa massempajangngi ko Bukit Tursina, massempajang to ko Madinah, massempajang to ko Baitul Lahmi. Nappa menre dimi'rajkan, menerima salat. Berarti engka memeng nasempajang najama Nabitta sebelum peristiwa Isra Mi'raj. Engka memenna. Makanya sininna nabi maddioloe massempajang, Nabi Musa massempajang, Nabi Isa massempajang. Iyanatu ampai dalam kitab Mabadi Asasi narampe tau panritae makkada, iyatu sempajang subue sempajanna Nabi Adam. Sempajanna Nabi Adam. Nasaba iyatu Nabi Adam toba lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pelanggarannya, yaddempereng lokko lino, toba sitoba-tobana, selama 40 hari dia bersujud di hadapan Allah. Iyaro ko Nabi salah, Pak, mabiccu-biccu mo kesalahanna, tapi matanre hukumanna. Iyatu ampai tingkatan menjadi orang yang alim itu berat. Apa cedde'mi kesalahan itu bahaya. Walengngi contoh. Iyako masyarakat biasa minnau manu, de' to nanci masalah. Palinga bali bolana mippaui makkeda, "Pangamanu memang." Tapi iyako Pak Ustaz minnau manu, ciddi kampo curitai. Gitu? Jadi ini bahayana. Iyanatu ampai Nabi, Pak, mabiccu kesalahanna langsung besar kafaratnya. Pada Nabi Musa, yattenni massika gigi, tapi nimmaui sumpanna maja baunna, nalengngi aju, narekkokangngi ura aju, nagosokangngi isinna, nappai ningerra kada, "La yattengnga pale, lai denda, siaga dendana, isuro mappuasa 10 essona." Kesalahanna massika gigi mi, Pak, mappuasai. Iyanatu ampai engka tau panrita dalam fikih Syafi'i, hati-hati menggunakan sikat gigi atau siwak, apalagi berkumur-kumur. Iyatu ampai engka gaga je tu sitongenna, tidak boleh. Walaupun tidak bolehnya itu tidak membatalkan. Nah, engka to tu batalkan kegiatan. Mappuasaki. To majjenne, to makkalimommo, desa narusak. De' narusak, tapi engka bahayana. Magai? Apalagi ko makkalimommoki de' nabiasa. Iya ko de' napuasa katellumi makkalimommo, sisenna mappuasa ka-33 makkalimommo. Ini kadangkala masalah. Jadi pada mi tu, Pak, pada tu dio we ko ramalangi ko mappuasaki, ko to dio. Ada ulama itu mengatakan, mandimu tujuannya untuk apa? Bisa makruh, bisa mubah. Magai, iya ko dio ko cemme ko, gara-gara melo moko macakke i pappeneddimmu, maka itu makruh. Kalau engkau mandi karena ingin mendinginkan, nasaba mage nasa manyameng seddi ko to pura dio, tappa maringeng puasa. Nah, itu, maka itu makruh hukumnya. Kenapa? Karena pengaruhnya ada ke puasa. Jadi engka makruhkannya itu. Jadi tergantung niatna. Yo pokok dio ki untuk membersihkan diri, de' namarigaga. Iyo pokok makkeda dio na manyameng na sedding bo, na pasoloi wae, na tari macakke nappa tuli monro ku yawa, manyameng, meresaplah masuk sehingga macakke pappeneddinna, itu dihukumi makruh. Pada miro na makkalimommo e. Nakennai lala massika gigi. Apa maderri to engka tau de' natu kena sa. Pekkoni ko majjenneki Pak Ustaz makkalimommo ki nangka tama cedde. Pekko na tama na marepa lada. Akka 33. Makanya ada hal-hal yang mengantarkan kita bisa membatalkan. Padahal awalnya sebenarnya tujuannya niatnya tidak. Makanya itu tergantung dari niat. Iya ko niat teccemme nasaba meloki manyameng, nah itu bahaya. Tapi kalau niatnya untuk membersihkan diri, tidak masalah. Makanya tergantung dari niat. Itu bahaya. Makanya memang ipahami. Pak mega tu tau, Pak, makoro. Pak, iya metu je tu puasa teppa mi pake. Iya tania teppa, iya ko makkedaki awatangeng de, makai ka tau maka raja de nulle mappuasa. Nappai tette 10 gimpe. Itu engka to tau iya to nemmore-ore, iya to na de nulle, tapi magala mappuasa nasaba teppa mi matomi pake. Tania awatangeng. Pak, iya ko awatangeng, Pak, hais. Tau magala e nako tu tau maraja e nako tu lettu puasana. Tapi kadangkala tau malasa mappuasa lettu puasana. Kenapa? Karena teppa napake tau. Iya tu metto ko tania teppa, Pak, iya ko to majjenne na to makkalimommo, degaga tau missengi ku iluwai akkadua niemma cicak, degaga missengi. Ita tu gare ko to buka. Massalawa ni tengka dibeppa iya katenni, engka toni we iya katenni, de na to buka ko de na batta we. Padahal kuraci di menne, de pa natama, de nassamatu ko de nakoro. Begitulah orang yang beriman. Ya, makanya tu to mateppa e, Pak, ko engka gaga najama, mitau ko de nitarima. Termasuk ko massempajang mangaribiki, ko mate lampui tette tellu, tuwoi lampui tellu mato. Magi wasengnge ko mate lampui, ko ceddi ditta duana tajama tau cidi, ada itu gemmitai. Selesai urusan. Magi, karena kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Taala ko de nakkuai. Ya ku iyaro melo yala patokan semua dalam pekerjaan, pasti itulah orang yang beriman. Ya ko mattimbang ini sangkura je iya. Mega tau mabbalu golo kasi nasa silitere, padahal de nagenna. Apa narekengi pabbukuna siba passiona. Naserrogi kitu Pak Ustaz, ko passi, apa engka pabbukuna de gallinna. Aja takkada silitere, akkada banni sibuku. Bahaya tu. Pak, maega makkokko masalah, Pak. Ya ko loki pasae kita engka manenni tu setang ko tu. Pabbalu bale. Masih nangka ilangga. Mani langga. Maderri katia maka, maji ni langga. Makanya ko malliki bale tapodangi pabbaluna siaga lina lollo palangga. Meki mite mapeddi ulu. Kamakoro. Timbangangnge tite gare. Ikeppo orina, laitatte iyaro nabbuttu menre. Saringang ori yala, itatte to menre supaya mabbuttui. Kenapa? Berarti engka nia kalasiangngi tauwe. Jaji semua jual beli kita de metona barakka, nasaba engka mematona. Maka beje mega inita. Iya nakkada na beje mega inita berarti takalasiangngi tauwe tu. Kemudian magi nacecce ara'e ko mattawa i tauwe. Iya nengka tau mega tawa tu tapakkada haram, haram, haram. Magi nasaba iya ko toli magala i tae mattawa, mubbani bellewe, engka to di sekke'e. Iya, mubba bellewe. Iyanatu ampai ara'e ko mattawa i tae nacecce ladda, nasokkadami haram, haram. Magi nasa, memi je padosaiki iye. Apa engka memang to dalele makkeda nengka tau mabbalu, nasikkekke nappa tarala, disulitkan juga kehidupannya. Makanya disuruh memudahkan. Mudahkan. Yassir wala tu'assir, mudahkan. Jangan mempersulit. Iyatu ampai, Pak, yaku iyatu napake te makanjala ada pajaba, aja musussai tauwe, paccarama aja musussai jamae. Maccarama siapa aja, siselle nutuna te menre demo pada paja. Makotu engka to imam makotu, Pak, rate-rate maka lampe bacaan na tau matoami monri. Roko make taccia-cia tokko na tau mapeddi lekkai monrinna. Artinya aja musussai pada murupa tau. Makmum makoto aja tasussai mange nappai tellu ayat nabaca tuli makarani. Ahem. Meka-meka makoro. Sebenarnya begitu. Iyatu agamata aja musussai pada murupa tau. Mudahkan, jangan persulit. Nanti Allah yang memberikan kemudahan. Iyatu ampai ko engka tau de nulle waja inranna ko ninrangi dita maka de meto je kasi nulle waja. Putihkan. Aja manna musulle wajai. Addampeng bawani. Maka dia Nabitta, "Fa anta sallat khairul lakum." Puang Allah Taala makkeda, "Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu." Makanjala ada tu ko ninreng te dita 10 juta na de nulle waja pada kada pakkobani ro. Kanya. Kadde nulle mulai dia ro, nasaba itu jalur khusus. Makanya itu jalur khusus, jalur yang diistimewakan. De na metta matajeng. Maga je ko engka tamu khusus na presidengnge. De gaga de natajeng ko tu antri nappai mala nomoro antrian, laoki gare rumah sakit e. Iya ko pasien khusus, langsung tama, lettu pilala nappa yurusi monri. Tapi tacoba ni gare ko tania tamu khusus e, lalanna mi tau e yola, tuli monro ko tu sipaccenne, sipaccenne. Pak mega to tu tana sataro ni coba-coba lao naraka cinampa. Coba-coba lao ranaka. Maka ko dalelepa makkada, engka tau ibukkarengngi naraka cedde, hanya dia celupkan jari telunjuknya. Nasaba okkui lino, tuli yalekka nikmatang okko Puang Allah Ta'ala, tidak pernah diberikan kesusahan. Manyamekkininawa matteru menikmati rezeki Allah di dunia. Tapi setelah di hari kemudian, pajjello'na bawa ibukkarengngi pintu neraka cedde, kemudian dicelupkan tangannya sedikit di dalam api neraka, nappa itanai. Makkada siaga balasanna kenikmatan yang telah Allah berikan kepadamu di dunia. Aga naseng, de nengka nyamau, de gaga nyamau wingerang. Bettuangenna, tidak pernah merasakan nikmat yang pernah dia rasakan, nappai pajjello'na ipacuru. Na makkeda Nabitta, tau de nassempajang subuh, aruwai pulona taung ipacuru ko neraka. Tania pajjello'na. Lollong ulu. Itu deh. Itu bahayanya. Nappani perhitunganna ahera, makanya Ketika hari kemudian dikatakan waktunya itu dekat, memang kalau hitungan di sisi Allah, dekat. Cinampa mani, nakama lino, siaga, sekarang kan tahun 1400. Naiya perbandinganna sori monri sibawa lino 1000 taung. Jadi nappai siesso sitengnga, okko sori monri, umuru'na lino salama Nabitta. Jaji ko makkai Nabitta, kiamat itu dekat, memang ko perhitungan, nappai dua ngasoro. Nappai siesso sitengnga. Itu. Jaji ko makkeda aruwa pulona taung ipacuru okko naraka siaga ettana. Tarekeni gare. Iyampe aja lalo tamacapa. Makkeda melo maccule-culewi, iyanatu ampai Imam Malik de serru matanna ko engka gaga masalah. Sampai-sampai ketika meninggal istrinya, dia sempat ditegur itu ketika dia menikah. Aga naseng Imam Malik, mitau ka, caka napengaruhi setan. Begitu tingginya kehati-hatian Imam Malik dalam masalah agama. Itu ampai tau panrita, Pak, Bu, luar biasa itu kehati-hatiannya. Tapi mega makkokkoe tau, Pak, maccule-cule sibapi neraka. Kadangkala nala takkaborokammi. Makkeda, "Tamako ranaka nasattaroni mencari pengalaman di sana." Jadi, melo sappa pengalaman ko neraka capa, Pak. Itu ipacuru lagi, Pak, jello na tai cinampa nappai gattang, tadde maneng kanikmatanna lino pura narasakan. Dia lupa semuanya, saking panasnya itu. Itu bahayana, Pak. Makanya upasangi, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaiwi aleta, diri kita dengan keluarga kita dari api neraka. Tajagai lalo. Anak-anakta nasaba de tu gaga ibadah, Pak, ku lalenna sempajang, ku lalenna agamae, kecuali ciddi, sempajang. Iya na de najamai anake, tette nakenna pertanggungjawaban tau matoae. Na de najamai bainewe, nakenna pertanggungjawaban lakkaiye. Iyanna mua puasae, ko de napuasa anakta, de nicalla bapakna indokna. Iya ko de napasusakka anakta, alena mitu icalla. Iya ko de napuasa anakta, alena mitu icalla. Tapi iya ko de nassempajang wija-wijae, indo ambo'na tette dimintai pertanggungjawabannya. Ciddi ibadah mewariskan siksaan adalah sholat. Ita jagai lalo wijatta. Aja nonromi maggame. Loki massempajang de tajampangi. Makkeda macca moro matu de na macca. Iyana de tapagguru memang. Makkeda tomatoae riolo, ala biasa karena biasa. Iya ko de mupabbiasai anakmu pajaiwi. Lele bulu tellele biasang. Lele motu abiasang abiasa to pappalele. Bettuangenna. Iya ko engka agaga, pekkicarana mupabbiasai anakmu. Iya ko tuli muteddumui massempajang subuh, insya Allah maringa motu massempajang. Iyanatu ampai, Pak, Bu, Habibie itu bukan orang hebat. Kenapa? Karena di Jerman ketika dia sekolah, dia ranking 3. Ranking 1 dengan ranking 2 itu orang Yahudi. Sehingga Habibie itu iri. Makkeda aga kelebihanna Yahudi na de na macca ladde. Saya sudah belajar maksimal, tapi ternyata tidak bisa mengalahkan. Kemudian natanai 1 tahun, 1 tahun itu. Assosso natanai ero Yahudi. Yako natanaiwi makkedani, "Ai tidak, saya tidak kasih tahu. Ada rahasianya." Deni podang. Tapi Habibie orang yang takut, de metto napaja. Iyana siruntu natanaisi. Mangingi mani itanai. Mangingi mani itanai, nappa napodang. Makkada, "Wahai Pak Bahruddin Yusuf, saya bisa juara seperti ini mengalahkan Anda karena setiap jam 3 malam saya bangun mandi, membersihkan diri, mengambil pakaian yang bagus, kemudian membaca Al-Quran." Dena mateppa Pak Habibie. Nasa Yahudi mengaji dena mungkin. Naballeai. Iya. Baru Pak Habibie mengatakan, "Tidak mungkin. Kau kan Yahudi. Tidak mungkin kau membaca Al-Quran." Aga naseng, "Kami percaya kepada Al-Quran. Cuma kami tidak percaya kepada Muhammad." Coba, iro napau? Nappa makkeda, "Bukakan saya ayat mana dan surah mana yang saya baca." Jadi nasuroi Pak Habibie bukarangi Korang, kada jellokanga kega lo bacakko. Setelah Pak Habibie membuka Al-Quran dan dia bukakan surah, dia baca dengan lancar, Pak Habibie itu menangis. Dan dua orang ini sama amalannya. Bangun tengah malam, kemudian dia membaca Al-Quran. Mandi, bersih, mengambil pakaian yang bagus, kamu membaca Al-Quran. Kemudian Habibie mendatangi rumahnya dan betul dia praktekkan itu setiap malam. Maka Habibie pulang, kemudian jam 3 Pak Habibie mandi, kemudian dia sholat tahajud. Selesai sholat tahajud, kemudian dia membaca Al-Quran. 1 tahun kemudian dia bisa kalahkan dua orang ini. Kemudian orang ini menyesal. Itu dia tulis bahwa saya menyesal mengajarkan Kenapa dia bisa mengalahkan saya? Apa yang dia lakukan? Pak Habibie tidak memberitahu rahasianya sampai beliau kembali ke Indonesia, dan di situlah dia diakui. Makanya sebenarnya ulama kita mengatakan, di tengah malam ketika engkau bangun membersihkan diri, sebagaimana Rasulullah ketika dibelah dadanya, artinya kau bersihkan tubuhmu, ambil pakaian yang bagus, kemudian kau sujud di hadapan Allah dengan sholat tahajud, walaupun tidak banyak, kemudian engkau membaca Al-Quran, karena gelombang otak itu akan mengikuti irama bacaan Al-Quran. Dan itulah yang membuat orang cerdas. Makanya ko engka anak-anak tau melo macca, Pak, Bu, salah satu isyarat yang diajarkan, ini yang harus dilakukan. Mi'raj dengan menggunakan dua ini. Inatu ampai as-salatu mi'rajul mu'minin, nasempajang makanja ladde yonroi tidak ada gangguan adalah sholat tahajud. Sholat tahajud. Iya, nah, itu sempajang tahajud makanja ladde. Makanya engka yaseng sempajang pemanasan. Ini sudah hampir 1 jam. Engka sempajang pemanasan, Miftahul Lail. Iyaro sempajang sunat Miftahul Lail biasanya Muhammadiyah yang kerjakan. Ya, ko memang taraweh, massempajang sunat, degaga panguppuna, hanya suratul Fatihah nappa roko. Ada itu, Miftahul Lail. Dan Nabi lakukan itu biasanya kalau baru mengawali tahajudnya. Memang ada dalilnya. Jadi, engka kammata masigi taruntu massempajang, de napakeangi panguppu na langsung roko, aja natakkeda, "Subhanallah, subhanallah," accioni roko. Sempajang makko memang itu. Itu jadi kadangkala kita memang karena tidak memahami ya, karena pernah saya dapatkan. Di Sidrap itu, de nabahas sih. Jadi massempajangngi langsung roko, tuli makkedante, "Subhanallah." Jaji mannia taraweh ni tauwe, mannia Miftahul Lail mopi alena. Makanya di sinilah kadangkala juga jadi masalah. Yo pokoi paham kada ong kami mato sempajang makkoro. Maka itu penting saya wasiatkan yang terakhir. Yang saya paling pokokkan di sini adalah iyaronna. Makkeda iyatu sempajangnge, Pak, Bu, onronna atie yasengnge paringerrang. Jadi baca, kenapa wajah ditundukkan? Aja naka kita-kita. Pak, engka tu tau massempajang ni tamana tau tamai. Sempajang tuli kajili-jili matanna. Itu ajena yanu mabolong keturunan sana kata. Ni semanang aga jangan. Usahakan tunduk, melihat, maga je tau, Pak, kongka-kongka kesalahanna tauwe. Lagi interogasi ko polisi, naissengi kesalahanna, pasti dia tunduk. Maka tunduklah dalam sholat untuk menghadapkan segala dosa yang pernah kita lakukan. Iyanaritu pangolo ko Puang Allah Ta'ala, kemudian kita sujud. Magai, nasaba iyanatu jalan supaya dalam sholat itu kita diampuni. Itu ampai ko to sujud, Pak, Bu, talaggami matiro, tingarang maneng kesalahatta sambil membaca bacaan sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Minta itu. Supaya magai, ipaccingi dosa. Namaringeng pappeneddingnge. Apa iya tu ko lino, Pak, ampunangnge luar biasa. Degaga umma yaleng ampunan luar biasa kecuali ummana Nabitta. Seppi lagi sandala'na palegga dosa. Malasai palegga dosa. Ye ko engka tau malasa jamo taddareke. Pak, pammase to iya tu lasa. Magai nasaba penyakit sehari semalam kata Nabi menghapuskan dosa selama 1 tahun. Itu barakka. Jadi ko engka tau esso-esso malasa jamo tamaselang. Palegga tu apa engka memang to tu, Pak, dosa de name nalegga ko tania lasa. Nanti penyakit, karena mungkin makanan itu mendarah daging, masuk ke dalam tubuh, harus melalui penyakit, baru itu keluar. Iya, makkiro. Jaji aja nata masessa ko malasaki. Kembalikan kepada Allah. Insya Allah bersahabatki sibalasai manyameng tu. Iya miko, maka je ko engka tau mapeddi sipa'na tuli nagalullu isinna pede mapeddi itu, yo pokok tenang-tenang, insya Allah tidak apa-apa. Magai, iyanatu yaseng bersahabat dengan penyakit. Makkuani tu Nabi Ayub, wettunna nakenna lasa, wettunna tuli newa ullae, tuli nasappara dottoro nalaggai, justru dia merasakan sakit. Tapi sisenna dia berserah diri, aga napodangi ullae, dua mo bawang aja muanrei. Atikku, jantukku dengan lidahku. Nasaba iyami upake massikkiri, iya tomi upake maringerrang. Aja mo muanrei iyaro, iya sesa anre manemmui. Justru ketika ulat lompat, najeppu iyaro nappa napatadang okko alena. Tapi justru ada keanehan. Magai, degaga narasakan justru kenikmatan. Nah, iyanatu ampai idi mi makkeda masessai, padahal dia tidak. Magai, karena dia sudah bersahabat dengan penyakit. Iyatu ampai, Pak, Bu, yako nakenna lasa, aja lalo tu tuli makere-kereng. Ya nengka tau nakenna lasa na tuli makere-kereng, aji pajana, tuli boro mana, uttu pajana, tuli mapeddi mana, manrasa tongeng itu, najemmu tongeng itu, magai. Karena kita justru emosional tinggi. Iyanatu ampai, yako mega macai itae, Pak, mega tu lasa muba, engkani jantung, engkani kolesterol, ke pacai cairan ladde. Masija toni mato. Saya kira, iyana upangolongengngi, mammagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Mari kita bersama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أنت رب ذو الجلال والإكرام، رب العرش العظيم، رب خالق كل شيء، رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم مغفرتك أعظم من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين، آمين، يا رب العالمين. آخر كلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo yang baru saja menyampaikan sambutan kepada kita. Yang saya hormati dan saya muliakan para dermawan, donatur, dan para pengurus masjid yang sempat hadir dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, para tokoh masyarakat, para alim ulama yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus lagi kepada ibu-ibu majelis taklim dan panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini di Masjid Nurul Amanah Sengkang. Pertama, makkeda iyaro sitongenna okko ilalenna agamata memang engka dua aga-aga parellu maladde iyaggurui. Nomoro siddi adalah kita mempelajari perintah agama secara lahiriah. Narekko meloi ibettuangi biasa makkeda mesti dipahami secara hukum fikih. Jadi sininna ibadae mesti kita tahu syarat-syaratnya. Tapi tidak cukup. De nagenna narekko iyamiro bawang hukum-hukumna irisseng. Mesti kita mempelajari hakikat di dalam setiap ibadah yang ada. Bahkan narekko meloi laibage iyaro pakkasiwiangnge, ternyata memang dua tingkatan. Nomoro siddi, sempajang tabbagi dua, engka sempajang parellu, engka sempajang sunna. Yang kedua, ibadah haji. Haji yang fardu, tapi ada umrah yang sunnah. Kemudian sekke turunannya adalah sedekah. Iya sekke e waji, passidekka e sunnah. Iya haji e waji, umrah yang sunnah. Sempajangnge waji, sempajang lima wettue, tapi ada yang sunnah. Kemudian syahadat yang wajib, kemudian sunnahnya adalah salawat. Jadi engka maneng turunanna. Narimakkuannanaro, Narekko melo icermati yasengnge pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, tannia lahiranna bawang. Nasaba iyaro tau panritae memunculkan satu metodologi, iyare'ga laleng untuk pekkui carana nawedding sempurna batena makkasiwiang lahera sibawa bateng. Nasaba iyaro ipakewe massempajang, sitongenna agai je massempajang. Atie ga je ro massempajang, watakkalewe ga massempajang, paringngerangnge ga atau yang apa? Nasaba iyako to mabbicara sempajang, engka paringngerang. Iyanaro nonroi tama atie kiro monro, maddibola. Iya garakangnge bacaewe, isaliwengngi. Makanya, tungke-tungke agaga meloe ijama, pasti pakengkaki metode. Aja na to mabela, mabbissa oto lagi tauwe pake metode. Makkeda, "Oh, makkoa carana ibissai otoe, makkoa carana ibissai motoro'e, makkoa carana ibissai karpe'e." Begitu juga membersihkan kalbu. Itu juga butuh metode. Metode untuk khusyuk, metode untuk membersihkan kalbu, metode untuk ibadah yang sempurna, iyana riaseng tarekat. Makkiro. Jadi orang perlu bersyariat, mempelajari hukum-hukum agama, tapi tidak boleh melepaskan diri dari tarekat. Walaupun engka salah pahami tarekae. Nasaba iyaro tarekae biasa pake sara. Makkeda harus kita suluk. Masuk dalam satu ajaran tarekat tertentu. Kemudian dia melakukan riyadhah baik melalui zikir maupun amalia-amalia, nasabari simbol yang dia pakai dalam ibadahnya, itulah menentukan bahwa ini adalah tarekat ini. Padahal sitongenna, itu benar. Akan tetapi, mau tidak mau, narekko to magguru na masalah hakiki, sitongenna kita sudah mempelajari tasawuf, walaupun kita belum masuk dalam tarekat. Nasaba iyako makkedai tasawuf itu luas. Luas kajianna. Jadi, iyako makkeda cara membersihkan hati, cara supaya kita bisa sholat khusyuk, itu adalah bagian-bagian dari tasawuf. Dari sekian banyak bagian yang dipelajari dalam tasawuf. Tapi mega tau makkokkoe nabenturkangi antara agama sibawa tasawuf. Nasengngi iyaro tasawuf e bertolak belakang dengan agama. Padahal de, iyaro tasawuf e justru mendalami agama. Makanya engka tau panritata makkeda, iyako engka pattasawufu sisala sibawa ajaran fikkie, maka tasawuf itu keliru. Apa, makanya tasawuf itu memang ada dua, ada yang mu'tabarah, ada yang tidak. Tarekat itu ada yang mu'tabarah, ada yang tidak. Jadi engka memang to tu masalah. Kadangkala yang bermasalah ini, iyella riellokko aliran kebatinan, tania tasawuf. Aliran kebatinan. Iyanatu maega. Biasa mabbura, massihir, maga, iyanatu maega. Nasani te tasawuf. Nasaba dia mengatakan mempelajari ilmu rahasia. Padahal de, de naiya manenna ilmu rahasia adalah tasawuf. Ada yang lari ke kebatinan. Aja tasalah paham. Cedde tu bawang lessena makkasolang. Naiya tona paddissengengnge mega naggurui tauwe. Magai? Nasaba mega bersentuhan sibawa kehidupan lino. Banyak. Biasa tongka kapang tamo ko Facebook e, bahwa kiai ini bisa menggandakan uang. Biasa kapang tamo ko Facebook ta. Makkeda namanya lengkap, alamatnya, hubungi nomor WA ini. Sudah terbukti. Saya membawakan uang sekian, kemudian tinggal 1 minggu bisa berlipat sampai 10 kali lipat. Nah, baru dia tulis kiai. Ini yang jadi masalah. Mega ni tau terpengaruh, apa melo isogi masija. Nah, dan dia mengatakan itu tasawuf, padahal bukan. Itu adalah aliran-aliran kebatinan. Jadi parelluki matika magguru agama, terutama anak-anak yang masih muda. Tapi uwasiatkangngi, makkeda anak-anak yang diajarkan menghafal Al-Quran penting juga dimodali ilmu-ilmu hakikat. Magai, nasaba Al-Quran itu sungguh mulia. Kalau dia berada pada orang yang adabnya tidak bagus, itu bahaya. Jadi, Iyatu ampai Pak Bu, pakkapala korangnge mestinya dia mendalami adab. Itu lebih utama itu. Nasaba mega pakkapala, mestinya dia memiliki Al-Quran secara hafalan, tapi dia tidak memiliki adab Al-Quran. Ini penting. Nah, iyaro adae, Pak, dua kali lipat lama wettu ipake magguru yasengnge ada dibanding dengan mempelajari yang hukum-hukum itu. Jadi, iyako paddissengeng taggurui sitau untuk belajar adab itu butuh waktu 2 tahun minimal. Jadi, dua kali lipat berat. Nah, mega makokoe orang memiliki Al-Quran, istilahnya napala Korangnge, tapi dia tidak memiliki hakikat dari kandungan Al-Quran. Makanya upasangi di masjid ini, nasaba ada pembinaan, mestinya memang gurutta banyak di Sengkang ini yang luar biasa, para kiai muda alumni As'adiyah itu harus mempelajari. Orang-orang tua dulu itu, ulama, tau panritata riolo mengajarkan itu. Adab-adab santri itu. Bahkan kalau kita mau melihat daerah yang paling tinggi adabnya itu terhadap guru, kalau kita lihat di Indonesia, itu di Madura. Madura. Jadi yang paling tinggi takzimnya ke ulamanya itu, ke guru-gurunya, itu di Madura. Namo mattangang maggolo anana okko lapangangnge, narekko engkai gurunna lalo, makkasama maneng tetto paja. Kemudian dia itu tunduk. Jadi, namo mattangang maggolo. Kalau dia main bola atau engka gaga napigau, teppa engkai gurunna. Bayangkan, kalau dia ketemu di pasar, siruntui gurunna ko pasae, biasa ko mammotoroi, no pole ko motoro'na, nappa nasoro motoro'na. Itu adabnya itu. Jadi, memang dan dikenal. Saya beberapa bertemu dengan dua tellu memang pakkapala pole Madura. Biasa saya tanya, dan rata-rata memang di luar daerah itu kebanyakan yang dipakai biasa dari Madura. Istilahnya siliang memang tuh. Nasaba iya ko ada napunnai te luar biasa. Luar biasa. Makanya Nabi itu diutus, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Sebab magai begitu besar dan begitu mulia sebenarnya yasengnge ada. Iyanatu ampai saya masuk ke hakikat. Kenapa sebenarnya Rasulullah sebelum dimi'rajkan, pada saat dia melakukan perjalanan Isra, perjalanan malam, siaga onrong nonroi leppang, sitongenna lima. Masjidil Haram, Madinah, kemudian Bukit Tursina, kemudian Baitul Lahmi, Masjidil Aqsa. Jadi lima onrong to. Jadi okkoi jolo Mekkah, Masjidil Haram, dibelah dadanya, kemudian ibissai. Menurut ulama, makkeda to panrita pahikmah, de nibissai atinna Nabitta, Pak, mapaccing memang. Aga napake malaikae? Air Zamzam. Nala, dibelah itu sampai di ujung dagunya, ko yawana sadanna. Sampai ke dadanya itu dibelah dua, kemudian dibersihkan. Maka itu panritae ipatamai hikmah. Narekko melo igetteng dalam konteks makokoe, makkeda narekko meloko massempajang, belah yang ada di dalam ini. Bettuangenna aga? Perbanyak istighfar, perbanyak taubat sebelum engkau sholat. Iyana riasengngi paccingi. Itu itambai hikmah. Makanya sebelum massempajangi, kita istighfar. Sebab iyaro Nabitta memang massempajang khusyuk, nasaba de mettoga dosa napigau. Yopu idi maega dosa ipigau, iyanaro gangguki. Lainna nika kita-kita. Atau bettuangenna maega rupanna gaga irita. Iya weddingnge nassabari nato mabela pole ri kehusyuangnge. Depi gaga pakeangnge pakewe. Pa iyako to melo mabbicara hakiki, apaccingeng ati, apaccingeng pikirang, apaccingeng pakeang, apaccingeng anre. Iyako de to gaga anre harai anre, kemudian mapaccing toni atie de gaga tau yewa sisala, kemudian mapaccing pakeangnge, berarti iya onrong bettuangenna, iyaro wajujue ipakewe waju de nahara poleanna, tania pole abbelle, kemudian pura waja sekke'e, iyaro anrewe tama ko wettangnge, anre hallala namapaccing, insya Allah, ko to massempajang, maringengngi, maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iyana macarepa atie, masala pakeangnge, dua tellu bali bola iyewa sisala, tuli ipauja padatta rupa tau, de napaja mannoko ko Facebook e. Pekkoni ko makkuiye. Anrena masala to, bajujunna napake, iyamo napake lao mappasa, iyamo to napake maccenne makareso, iyamo napake massusu pusa, iyamo to napake massempajang. Padahal iyako mellau bottingnge maka ballo pakeanna, nala wajujunna kaminang masolie, pura istarika, laipakanjaki bukkuna, nappa ipake parfum, ipake to mitau ko engka carepana, padahal memeng lao bottingnge. Meki lao siruntu Pak Bupati, yala bajujue kaminang makanja'e, kemudian style e makanja, pura istarika, sisenna meki massempajang, iyamoro wajujutta ipake lao luppa-luppa ko rewengi siba ko elei, iya matoro ipake massempajang. Makkeda tau panritae, marejjing memang ko khusyuk. Sehingga nagariskangngi, nalai konsensus tau panrita pahakikie, makkeda, iyako meloko ibantu kahusyuammu ri laleng sempajang, maka alako siddi pakeang, iyaro pakeangnge iyapa mupakei narekko meloko massempajang. Iya mupurana massempajang, ludungngi tu pakeangnge, mugattungngi, pakajaki onronna. Melopa siko massempajang, mualai. Iya mupurasi massempajang, tarosi. Iyako mulle pannennungengngi makkotu, nabantuko iyatu pakeangnge untuk khusyuk. Bettuangenna, engka pengaruhna energi pakaian yang hanya dipakai sholat, itu memudahkan kita untuk khusyuk. Makkiro. Lalemmi. Lalemmi ya. Bettuangenna tennia iyaro mancaji pokok, tapi salah satu cara. Utanaiki, tarasakangngi gare. Maga tasedding, narekko engka waju-waju baru yelli, baju putih, jubah baru, kemudian mallipa baruki, kemudian sujjada baru, ipake massempajang. Maga tasedding. Sileang to? Padahal pada-padami waju-waju. Atau silalona pura isessa wajujue, nappa ipake massempajang, sileangeng, magai? Karena rasa. Itulah pakaian sebenarnya besar pengaruhnya dalam energi tubuh ketika beribadah. Makkitu ampai to panritae, nalengngi laleng, makkeda usahakangngi iyaro wajujummu makanja tu, ko melopa massempajang nappa mupake. Iyanatu ampai Nabitta lima pasa wajujunna. Dua waju sempajang, satu baju besi, satu baju yang dipakai biasa istirahat ketika malam, dan satu baju dipakai untuk kegiatan sehari-hari. Jadi lima pasa wajunna Nabitta. Iya. Tapi napake matteru. Memang sempajang, nala waju sempajanna. Itu waju sempajanna Nabitta dua. Engka cidi maponco-ponco, agak pendek. Kemudian yang kedua, yang satunya itu yang sudah dipotong tangannya. Pura natappa, tapi nasambung mipe mangalena mo jai. Ah, iyanatu najai wajujunna Nabitta. Apa manapalenna i wajunna Nabitta nalo majjenne. Rewai pole majjenne, engkai cokinna mallekko koro na matinro poi. Manennengi Nabitta mitai cokinna, Pak, matinro sigilingeng ulunna mangolo yase, namemma tinrona cokinna. De na melo Nabitta male bajunna ero cidde marica, pura nasessa. Sehingga supaya de noto cokinna, nalai wajujunna Nabitta, natappai limanna. Lima wajujue nagoncing Nabitta demi untuk tidak membangunkan kucingnya. Napake lao massempajang, nappa natongko sarubang. Ya. Jadi, iyo poko idi hais. Ya nangka coki mallekkui wajujue sabbarako. Passerri tawamu. Sebenarnya kucing itu, binatang itu, Pak Bu, menjadi saksi. Saya pernah ditegur oleh gurutta. Biasa ka nategur gurutta. Enak. Iyaro nanrewe, nanre mawari. Walengngi cokie. Engka cokinna gurutta walengngi. Nateguruka. Enak. Nakenna tu ayat, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Iyako masalani na aja na musidekkang, kade na cokimo. Tania to tau. Makkeda gurutta, "De, pasti natanreiko matu ko sore monri atu coki." Dia akan tandai. Pasti namakkeda, alena pura malenga nanre wari. Maka berikanlah dia nasi yang terbaik. Cuma dia tidak ada akalnya, tapi ruhnya ada. Dan dia tidak pernah berhenti berzikir kepada Allah. Dan zikirnya itulah yang menjadi doa untuk apa yang kau lakukan. Berikan dia yang terbaik. Jaji wabbeangngi ero nanreu, nappa utolai. Dari situ saya tersadar, maka do memang. Iyatu biasa di tuli anu masalah nyari bani coki nanre. Itu kadang mawari ni, kadang magani, sebenarnya jangan. Apa itu pas sedekah. Jadi ero tau panritae, Pak, de nakkeda binatang, olokolo, tau napappada-pada. Caranya memberikan sesuatu. Dari situlah kenapa Nabi itu sangat cinta kepada binatang. Ndo. Iyanatu ampai Nabitta melo lagi igere manu'e, melo igere olokolo'e, natten Nabitta iselengi. Natten. Aga naseng Nabitta? Narekko engka aga-aga mugere, natakko yang lain itu melihat, Nabi marah. Magai? Aga naseng Nabitta? Aja musessa iyatu agaga kedua. Pak, mega tau makkoro, Pak, ko makarobai, irippunni okko e, kamopi tettong okko ro sapingnge lala-lala matanna mite sibanna makko nappa igere. Itu ndak boleh. Nabi larang. Jangan memperlihatkan binatang yang lain disembelih di hadapan temannya. Aja lalo. Itu caranya. Pertajam pisau supaya dia tidak merasakan sakit. Itu ampai, Pak, Bu, biasa engka tau ko ada teman saya di pondok, massenso serri. Iyaro wettunna massenso serri, talleppu iyaro senso serri e matanna. Talleppu ko batue, lantang lokko sapatunna. Tapi dia tidak rasakan bahwa naira i piso ajena. Piso marica mani sapatu larasna, sapatu loppona, makkeda magi ro nangka wae okki laleng anu, ko naturun gak ro pusa, tapi magi nasiwalimi. Nanti dia matikan dulu, baru dia lihat, ternyata hampir melo letto iyaro ajena, karikinna. Tapi dia tidak rasakan. Dia narasakan magai karena tajamnya itu. Jadi itu ampai olokolo e kui gere ina matarang ladda gagae, de meto narasakan itu. Itulah keinginan yang diinginkan oleh Nabi. Aja musessai, apa iya ko katelluni mallo lisu. Natuli sigilumi makkuae, masessani iyatu. Biasa lalo ka runtu imam maggere, dua piso napake. Nageggereng nacia nanre, nadempereng ero nale siro cidi napatterrui. Gitu. Itu bahaya. Jadi, melo lagi dibolehkan untuk disembelih, tapi jangan menyiksa. Iyaro tanrena kasih sayanna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang perlu dicontoh. Kemudian masuk ke ibadah, makkedaka onna sempajangnge, nappai siddi he, nappai siddi he, pakeangnge. Yang kedua, maga pakongka tau yewa sisala. Pa itu tau sisalai sitongenna atinna malasa. Makkiro, makanya itu tabbagi eppa, engka yaseng at-tuhuru, engka an-nadhafah, engka at-tazkiyah, ada az-zakah. Iya ko makkeda az-zakah berarti pacci waramparang, zakatnya. Iya ko makkeda tazkiyah, paccing ati, makanya dikatakan tazkiyatun nufus. Iya ko makkeda at-tuhuru berarti hakiki, dari situlah wudu. At-tuhuru satrul iman. Iya ko an-nadhafah pacci carepa, artinya nita mata yang kasar, kotoran. Nah, iyanatu ampai, iyana appae mesti mapaccing. Mapaccing pakeang, lahera bateng. No? Makkedaki, "Wah, mapaccing mo bajuku, Pak Ustaz." Tapi pura tasessa, tapi iyaro wajujutta, waju pole abbelle. Mabbaluki engka naisaro, takkeda mopa degaga. Namo modala'na de to nadapi. Makanya sebenarnya banyak jual beli itu yang diharamkan. Engka tu dua tellu jual beli yang diharamkan, termasuk 1 dirham menjadi 2 dirham itu ndak boleh. Jadi 100 sebbu modala'na, naibalu 200 sebbu, itu ndak boleh. Apalagi ko lebbiwi. Pak, maderri lalong ka tau malliweng. 100 sebbu modala'na, nabalu 300 sebbu. Naseng takkalai. Iya jitu takkalai bahaya ladde nonroi setang. Nggih, engka tau makkeda takkalai, maderri tu makkasolang. Mabbage beppai tauwe naseng takkala mui, nala dua iya tu. Itu bahaya. Makanya sebenarnya dalam agama itu diatur. Najagai iyaro anrewe makkotopa rupae mang. Kemudian perasaan, ko engka tau yewa sisala, magi sitongenna tau sisalae siallebinengeng, Magi Nabitta nillaui jangan melewati batas waktu sholat. Magai? Karena itu mengganggu. Iya ko mappangewangi siba baineta, pa de to situ gaga tau de nappangewang siba keluargana. Iya ko engka tau makkeda de nengka iya wappangewang siba bapakna aja tamateppe, kecuali tau taro na tau bebe sibola wedding memang. Pa cici di de narengkalinga, ci de nanenna. Salama normal tettang ke masalah. Makkotiha, nasaba rumah tangga memang begitu. Dari kata sakana to, ya sange sakana ka tenang. Purapi magaru tu nappetennang, ko engka gaga naleppo angin, nakenna angin, nakedo, nappetennang, itulah sakana. Igaru gaga nappa ipetennang, itu sakinah. Hati yang bergejolak, kemudian tenang, itulah sakinah. Makanya ko tilodong, mudah-mudahan sakinah. Betul kan, mudah-mudahan mappangewakko. Ya, intinya begitu. Mudah-mudahan, bettuanna engka coddo. Nasaba purapi tu masussa, nappa tennang, iyana tiaseng sakinah. Kan makkiro, purapi bergejolak, purapi magaru, purapi masussa. Makanya tu biasa engka coddo-coddo, wajar memang. Maka dari rumah tangga biasa coddo ibu e, de namarigaga, mako matiha. Apalagi engka to tu kanja'na tau marepa e mappangewang. Mawija. Pak marepa i sakinah. Tapi Pak Dewa de nisseng. Kemudian, kenapa Nabi menghalangi itu? Supaya aga dena terganggu atie. Iyanatu ampai namo onrongnge massempajang natoro to agamae. Engka yaseng mihrab. Tempat khusus hanya tempat sholat. Kadangkala juga sholat itu masalah narekko makkedaki jolo naselesai urusakku. Kan biasa begitu. Iya ko tau panrita pattasawufu tu sederhana sekali. Yang menyelesaikan urusan Puang Allah Ta'ala. Alena missengi urusanmu. Jadi ko engka gaga murusu nadapi wettu sempajang, selesai itu murusu'e. Laoko massempajang nasaba magai, alengi Puang Allah Ta'ala naiya murusukakko. Biasa engka tau makkeda jolo-jolo, naselesai ya cedde mani. Tasala cappa na mati itu. Magai? Karena dia tidak paham bahwa yang menyelesaikan masalah adalah Allah. Yang menangani semua masalah Puang Allah Ta'ala. Makanya kadang ujian begitu, pabbalu makoto, iya panangka pangallie tuli celle-celle cenga-cenga narekko bangi tau, tuli monro ni okoro, kega bu, kega pura simattawa, makkomotu natu narang madde. De to tu ganelli. Iyana tiasa setang malino. Maega. Ya begitu. Makanya disadari tuh. Makkeda iya ko engka aga-aga sarakkangi. Di situ kadang kita diuji. Nasaba iya tu agamata, Pak Bu, makanja. De to tu nakkeda mesti mancaji ustaz mana tau ya, makkeda kamaki mesti mancaji ustaz de. Sahaba'na Nabitta siaga mancaji padakwah. Utsman pedagang. Bahkan Nabi adalah pedagang. Iyatu Nabitta, Pak Bu, patama barang, passu barang. Jaji ko engka tau makkeda Nabitta kasiasi sitongenna itu agak keliru. Iya, agak keliru. Saya sampai hari ini selalu membaca kaidah, sebenarnya Nabi itu ndak miskin. Dena kasiasi Nabitta. Apa iya ko makkedaki Nabitta kasiasi, cuma beliau itu adalah sederhana. Jadi nakasiasi, dia hidup sederhana. Kadangkala idi hidup berlebihan, ini jadi masalah. Jam tangannya 200 juta. Ya, kami kata makkoko apa? Jam tangan 200 juta, HP-na tak 24 juta, 30 juta, tak dua mi minggu itu laisi. Kan kadang-kadang makkoro, padahal engka bali bolana, manre tempe sesso. Ini kan kadang banyak. Mega to tau, Pak, minum, masuk makan, sitongenna dena men, bukan untuk obat haus. Aga pale gaya. No? Padahal iya ko to melli na wae aqua sibotolo, pajani madekka. Tapi kenapa beli minuman yang termahal? Sebab magai? Itu gaya. Iya na mega solangi ki. Tapi dewa tengi, tapi harus direm. Aja nih yang mancaji masalah. Pakeang, de napaja yelli, sappa tuli masolie, apalagi engka wajujunna makkunrai makkokko pa liwe solina. Baju aga senna? Sisessa. Dewa kada cisessa, makkada ma sisessa. Maneng ka waju-waju 4 juta sitengnga. Coba kare. 5 juta, engka to 9 juta sitengnga. Waju-waju ye. Bayangkan itu ketika dia dimanfaatkan untuk wakaf hari akhirat, itu luar biasa. Jarang to waju akkoro napake te massempajang, iya mi maega napake lo pesta. Betul? Nah, coba gare. Makanya upasangi ibadah itu narekko meloki betul-betul khusyuk, ada pelajaran. Nomor siddi magi Nabitta nipaleppang massempajang di Bukit Tursina. Kenapa dia sholat di situ? Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Singgah. Itu pesan bahwa engka memang totu onrong yang mestinya memiliki nilai-nilai spiritual tinggi. Engka tu. Madinah, okotiro leppa massempajang. Onronna Nabi Isa jaji, okotiro leppa massempajang. Jadi makkeda leppa massempajang. Iya ko menurut riwayat, dua rakang okko Bukit Tursina, dua rakang to okko Madinah, tapi yang menjadi perdebatan, tidak ada yang mengatakan dua rakaat yang di Baitalahmi, Betlehem, onronna Nabi Isa jaji. Engka makkeda patang rakang, engka to makkeda dua. Tapi tidak ada yang jelaskan secara rinci sianrakanna jama Nabitta koro. Yang jelasnya malaikat Jibril nasuroi Nabitta leppang okko Bukit Tursina, nasuroi no okoro massempajang dua rakang. Nappa napoda makkeda iyana onronna Nabi Musa sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Masalah. Iya ko engka sempajang najama Nabitta sebelum menerima sholat, sempajang aga senna? Degere. Degere. Jadi iyaro sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Nasaba massempajang memanni Nabitta, nappa lo tarima sempajang. Apa massempajang ko Bukit Tursina, massempajang to ko Madinah, massempajang to ko Baitalahmi. Nappa menre dimi'rajkan, menerima sholat. Berarti engka memang na sempajang najama Nabitta sebelum peristiwa Isra Mi'raj. Engka memang na. Makanya sininna Nabi maddioloe massempajang. Nabi Musa massempajang, Nabi Isa massempajang. Iyanatu ampai dalam kitab Mabadi Asasi narampe tau panritae makkada, iyatu sempajang subue sempajanna Nabi Adam. Sempajanna Nabi Adam. Nasaba iyatu Nabi Adam toba lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pelanggarannya, yaddempereng lokko lino, toba sitoba-tobana, selama 40 hari dia bersujud di hadapan Allah. Iyaro ko Nabi sala, Pak, mabiccu-biccu mo kesalahanna, tapi matanre hukumanna. Yaitu ampai tingkatan menjadi orang yang alim itu berat. Apa cedde'mi kesalahan itu bahaya. Walengngi contoh. Iyako masyarakat biasa minnau manu, de' to nanci masalah. Palinga bali bolana mippaui makkeda, "Pangamanu memang." Tapi iyako Pak Ustaz minnau manu, ciddi kampung curitai. Gitu? Jadi ini bahayana. Iyanatu ampai Nabi, Pak, mabiccu kesalahanna langsung besar kafaratnya. Pada Nabi Musa, yattenni massika gigi, tapi nimmaui sumpanna maja baunna, nalengngi aju, narekkokangngi ura aju, nagosokangngi isinna, nappai ningerang kada, "La yattengnga pale, lai denda, siaga dendana, isuro mappuasa 10 essona." Kesalahanna massika gigi mi, Pak, mappuasai. Iyanatu ampai engka tau panrita dalam fikih Syafi'i, hati-hati menggunakan sikat gigi atau siwak, apalagi berkumur-kumur. Iyatu ampai engka gaga je tu sitongenna, tidak boleh. Walaupun tidak bolehnya itu tidak membatalkan. Nah, engka to tu batalka kegiatan. Mappuasaki. To majjenne, to makkalimommo, desa narusak. De' narusak, tapi engka bahayana. Magai? Apalagi ko makkalimommoki de' nabiasa. Iya ko de' napuasa katellumi makkalimommo, sisenna mappuasa ka-33 makkalimommo. Ini kadangkala masalah. Jadi pada mi tu, Pak, pada tu dio we ko ramalangi ko mappuasaki, ko to dio. Ada ulama itu mengatakan, mandimu tujuannya untuk apa? Bisa makruh, bisa mubah. Magai, iya ko dio ko cemme ko, gara-gara melo moko macakke i pappeneddimmu, maka itu makruh. Kalau engkau mandi karena ingin mendinginkan, nasaba mage nasa manyameng seddi ko to pura dio, tappa maringeng puasa. Nah, itu, maka itu makruh hukumnya. Kenapa? Karena pengaruhnya ada ke puasa. Jadi engka makruhkannya itu. Jadi tergantung niatna. Yo pokok dio ki untuk membersihkan diri, de' namarigaga. Iyo poko makkeda di na manyameng nasedding bo, napasoloi wae, natari macekke nappa tuli monro ku yawana makkoe, manyameng, meresaplah masuk sehingga macekke pappineddinna, itu dihukumi makruh. Pada miro na makkalimomoe. Nakennai lala massika gigi. Apa maderri tongka tau de nattu kenasa. Pekkoni ko majjenneki Pak Ustaz makkalimomoki nangka tama cedde. Pekko nanna tama na marepa lada. Woi, akka 33. Makanya ada hal-hal yang mengantarkan kita bisa membatalkan. Padahal awalnya sebenarnya tujuannya niatnya tidak. Makanya itu tergantung dari niat. Yako niat teccemme nasaba meloki manyameng, nah itu bahaya. Tapi kalau niatnya untuk membersihkan diri, tidak masalah. Makanya tergantung dari niat. Itu bahaya. Makanya memang ipahami. Pak mega tu tau, Pak, makoro. Pak, iya metu je tu puasa teppa mi pake. Iya tania teppa, yako makkedaki awatangeng de, maka ega tau maka raja de nulle mappuasa. Nappai tette 10 gimpe. Itu engka to tau iya to nemmore-ore iya to na de nulle tapi magala mappuasa nasaba teppa mi matomi pake. Tania awatangeng. Pak, yako awatangeng, Pak, hais. Tau magala e nako tu tau maraja e nako tu lettu puasana. Tapi kadangkala tau malasa mappuasa lettu puasana. Kenapa? Karena teppa napake tau. Iya tu metto ko tania teppa, Pak, yako to majjenne na to makkalimommo, degaga tau missengi kui luwai akkadua niemma cicak degaga missengi. Ita tu gare ko to buka. Massalawa ni tengka dibeppa iya katenni engka toni we iya katenni, de na to buka ko de na battau we. Padahal kuraci di menne, de pa natama, de na samatu ko de na koro. Begitulah orang yang beriman. Ya, makanya tu to mateppa e, Pak, ko engka gaga najama, mitau ko de nitarima. Termasuk ko massempajang mangaribiki, ko mate lampu tette tellu, tuwoi lampu tellu mato. Magi wasengnge ko mate lampu ko cadi di taduana tajama tau cidi ada itu gemmitai. Selesai urusan. Magi karena kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Taala ko de nakkuai. Ya ku iyaro melo yala patokan semua dalam pekerjaan, pasti itulah orang yang beriman. Ya ko mattimbangi nissang kura je iya. Mega tau mabbalu golo kasi nasa silitere padahal de nagenna. Apa narekengi pabbukuna siba passiona. Naserrogi kitu Pak Ustaz, ko passi, apa engka pabbukuna de gallinna. Aja takkada silitere, akkada banni sibukku. Bahaya tu. Pak, maega makkokko masalah, Pak. Ya ko loki pasae kita engka manenni tu setang ko tu. Pabbalu bale. Masih nangka ilangga. Mani langga. Maderri katia maka, maji ni langga. Makanya ko malliki bale tapodangi pabbaluna siaga lina lollo palangga. Meki mite mapeddi ulu. Kamakoro. Timbangangnge tite gare. Ikeppo orina, laitette iyaro nabbuttu menre. Seringang ori yala, itette to menre supaya mabbuttui. Kenapa? Berarti engka nia kalasiangngi tauwe. Jaji semua jual beli kita de metona barakka, nasaba engka mematona maka beje mega inita. Iya nakkeda na beje mega inita berarti takalasiangngi tauwe tu. Kemudian magi nacecce ara'e ko mattawa i tauwe. Iya nengka tau mega tawa tu tapakkeda haram, haram, haram. Magai nasaba iya ko tuli magala i tae mattawa mubbani bellewe, engka to di sekke'e. Iya, mubba bellewe. Iyanatu ampai ara'e ko mattawa ita nacecce ladda, nasaba kedami haram, haram. Magi nasa, memi je padosaiki iye. Apa engka memang to nalele makkeda nengka tau mabbalu, nasikkekke dan nappa tarala, disulitkan juga kehidupannya. Makanya disuruh memudahkan. Mudahkan. Yassir wala tu'assir, mudahkan. Jangan mempersulit. Iyatu ampai, Pak, yaku iyatu napake te makanjala ada pajaba, aja musussai tauwe, paccarama aja musussai jamae. Maccarama siapa aja, siselle nutuna te menre demo pada paja. Mako tu, engka to imam mako tu, Pak, rate-rate maka lampe bacaan na tau matoami monri. Roko make taccia-cia tokko na tau mapeddi lekka i monrinna. Ati aja musussai pada murupa tau. Makmum mako to aja tasussai mange nappai tellu aya nabaca tuli makarani. Ahem. Kan mega makoro. Sebenarnya begitu. Itu agamata aja musussai pada murupa tau. Mudahkan, jangan persulit. Nanti Allah yang memberikan kemudahan. Iyatu ampai ko engka tau de nulle waja inranna ko ninrangi dita maka de meto je kasi nulle waja. Putihkan. Aja manna musulle wajai. Addampeng bawani. Maka dia Nabitta, "Fa anta sallat khairul lakum." Puang Allah Taala makkeda, "Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu." Makanjala ada tu ko ninreng te dita 10 juta na de nulle waja pada kada pakkubani ro. Kanja. Kadde nulle nulle mulai diaro, nasaba itu jalur khusus. Makanya itu jalur khusus, jalur yang diistimewakan. De nametta matajeng. Maka je ko engka tamu khusus na presidengnge. De gaga, de natajeng ko tu antri, nappai mala nomoro antrian, laoki gare rumah sakit e. Iya ko pasien khusus, langsung tama, lettu pilala, nappa yurusi monri. Tapi tacobani gare ko tania tamu khusus e, lalanna mi tau e yola, tuli monro ko tu sipaccenne, sipaccenne. Pa mega to tu tana sataroni, coba-coba lao naraka cinampa. Coba-coba lao ranaka. Maka ko dalelepa makkada, engka tau ibukkarengngi naraka cedde, hanya dia celupkan jari telunjuknya. Nasaba okkui lino, tuli yalekka nikmata ngoko Puang Allah Ta'ala, tidak pernah diberikan kesusahan. Menyamakkininawa matteru menikmati rezeki Allah di dunia. Tapi setelah di hari kemudian, pajjello'na bawa ibukkarengngi pintu naraka cedde, kemudian dicelupkan tangannya sedikit di dalam api neraka, nappa itanai. Makkada siaga balasanna kenikmatan yang telah Allah berikan kepadamu di dunia. Aga naseng, de nengka nyamau, de gaga nyamau wingerang. Bettuangenna, tidak pernah merasakan nikmat yang pernah dia rasakan, nappai pajjello'na ipacuru. Na makkeda Nabitta, tau de nassempajang subuh, aruwai pulona taung ipacuru ko naraka. Tania pajjello'na. Lollong ulu. Itu deh. Itu bahayanya. Nappani perhitunganna ahera, makanya ketika hari kemudian dikatakan waktunya itu dekat, memang kalau hitungan di sisi Allah, dekat. Cinampa mani, nakama lino, siaga. Sekarang kan tahun 1400. Naiya perbandinganna sori monri sibawa lino, 1000 taung. Jadi nappai siesso sitengnga, okko suri monri, umuru'na lino salama Nabitta. Jaji ko makkai Nabitta, kiamat itu dekat, memang ko perhitungan, nappai dua ngassoro. Nappai siesso sitengnga. Itu. Jaji ko makkeda 80 taung ipacuru ko naraka siaga tana. Tarekeni gare. Yempe aja lalo tamacapa. Makkeda melo maccule-culewi, iyanatu ampai Imam Malik de serru matanna ko engka gaga masalah. Sampai-sampai ketika meninggal istrinya, dia sempat ditegur itu ketika dia menikah. Aga naseng Imam Malik, mitau ka caka napengaruhi setan. Begitu tingginya kehati-hatian Imam Malik dalam masalah agama. Itu ampai tau panrita, Pak, Bu, luar biasa itu kehati-hatiannya. Tapi mega makkokkoe tau, Pak, maccule-cule sibapi neraka. Kadangkala nala takkaborokammi. Makkeda, "Tamako ranaka nasattaroni mencari pengalaman di sana." Jadi, ini lo sappa pengalaman ko neraka capa, Pak. Itu ipacuru lagi, Pak, jello'na tai cinampa nappai gattang, tadde maneng kenikmatanna lino pura narasakan. Dia lupa semuanya, saking panasnya itu. Itu bahayana, Pak. Makanya upasangi, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaiwi aleta, diri kita dengan keluarga kita dari api neraka. Tajagai lalo. Anak-anakta nasaba de tu gaga ibadah, Pak, ku lalenna sempajang, lalenna agamae, kecuali ciddi, sempajang. Iya na de najamai anake, tette nakenna pertanggungjawaban tau matoae. Na de najamai bainewe, nakenna pertanggungjawaban lakkaiye. Iyanna mua puasae, ko de napuasa anakta, de nicalla bapakna indo'na. Iya ko de napasusakka anakta, alena mitu icalla. Iya ko de napuasa anakta, alena mitu icalla. Tapi iya ko de nassempajang wija-wijae, indo ambo'na tette dimintai pertanggungjawabannya. Ciddi ibadah mewariskan siksaan adalah sholat. Ita jagai lalo wijatta. Aja nonromi maggame. Loki massempajang de tajampangi. Makkeda macca moro matu de na macca. Iyana de tapagguru memang. Makkeda tomatoae riolo, ala biasa karena biasa. Iya ko de mupabbiasai anakmu pajaiwi. Lele bulu tellele biasang. Lele motu abiasang abiasa to pappalele. Bettuangenna. Iya ko engka agaga, pekkicarana mupabbiasai anakmu. Iya ko tuli muteddumi massempajang subuh, insya Allah maringa motu massempajang. Iyanatu ampai, Pak, Bu, Habibie itu bukan orang hebat. Kenapa? Karena di Jerman ketika dia sekolah, dia ranking 3. Ranking 1 dengan ranking 2 itu orang Yahudi. Sehingga Habibie itu iri. Makkeda aga kelebihanna Yahudi na de na macca ladda. Saya sudah belajar maksimal, tapi ternyata tidak bisa mengalahkan. Kemudian natanai 1 tahun, 1 tahun itu. Assosso natanai ero Yahudi. Yako natanaiwi makkedani, "Ai tidak, saya tidak kasih tahu. Ada rahasianya." Deni podang. Tapi Habibie orang yang tekun, de metto napaja. Iyana siruntu natanaisi. Mangingi mani itanai. Mangingi mani itanai, nappa napodang. Makkada, "Wahai Pak Bahruddin Yusuf, Saya bisa juara seperti ini mengalahkan Anda karena setiap jam 3 malam saya bangun mandi, membersihkan diri, mengambil pakaian yang bagus, kemudian membaca Al-Quran. De' namateppa Pak Habibie. Nasa Yahudi mengaji de' namungkin. Naballeai. Iya. Baru Pak Habibie mengatakan, "Tidak mungkin. Kau kan Yahudi. Tidak mungkin kau membaca Al-Quran." Aga naseng, "Kami percaya kepada Al-Quran. Cuma kami tidak percaya kepada Muhammad." Coba, iro napau? Nappa makkeda, "Bukakan saya ayat mana dan surah mana yang saya baca." Jadi nasuroi Pak Habibie bukarangi Quran, kada jellokanga kega lo bacakko. Setelah Pak Habibie membuka Al-Quran dan dia bukakan surah, dia baca dengan lancar, Pak Habibie itu menangis. Dan dua orang ini sama amalannya. Bangun tengah malam, kemudian dia membaca Al-Quran. Mandi, bersih, mengambil pakaian yang bagus, kamu membaca Al-Quran. Kemudian Habibie mendatangi rumahnya dan betul dia praktekkan itu setiap malam. Maka Habibie pulang, kemudian jam 3 Pak Habibie mandi, kemudian dia sholat tahajud. Selesai sholat tahajud, kemudian dia membaca Al-Quran. 1 tahun kemudian dia bisa kalahkan dua orang ini. Kemudian orang ini menyesal. Itu dia tulis bahwa saya menyesal mengajarkan kenapa dia bisa mengalahkan saya. Apa yang dia lakukan? Pak Habibie tidak memberitahu rahasianya sampai beliau kembali ke Indonesia dan di situlah dia diakui. Makanya sebenarnya ulama kita mengatakan, di tengah malam ketika engkau bangun membersihkan diri, sebagaimana Rasulullah ketika dibelah dadanya, artinya kau bersihkan tubuhmu, ambil pakaian yang bagus, kemudian kau sujud di hadapan Allah dengan sholat tahajud, walaupun tidak banyak, kemudian engkau membaca Al-Quran, karena gelombang otak itu akan mengikuti irama bacaan Al-Quran. Dan itulah yang membuat orang cerdas. Makanya ko engka anak-anak tau melo macca, Pak Bu, salah satu isyarat yang diajarkan, ini yang harus dilakukan. Mi'raj dengan menggunakan dua ini. Inatu ampai as-salatu mi'rajul mu'minin, nasempajang makanja ladde yonroi tidak ada gangguan adalah sholat tahajud. Sholat tahajud. Iya, nah, itu sempajang tahajud makanja ladde. Makanya kiasa sempajang pemanasan. Ini sudah hampir 1 jam. Engka sempajang pemanasan, Miftahul Lail. Iyaro sempajang sunna Miftahul Lail biasanya Muhammadiyah yang kerjakan. Ya ko memang taraweh, massempajang sunna degaga panguppuna, hanya suratul Fatihah nappa roko. Ada itu Miftahul Lail. Dan Nabi lakukan itu biasanya kalau baru mengawali tahajudnya. Memang ada dalilnya. Jadi engka kamata masigi taruntu massempajang de napakeangi panguppu na langsung roko, aja natakkeda subhanallah, subhanallah, accioni roko. Sempajang makko memang itu. Itu jadi kadangkala kita memang karena tidak memahami ya, karena pernah saya dapatkan di Sidrap itu, de nabahas sih. Jadi massempajangngi langsung roko, tuli makkedante, "Subhanallah." Jaji mannia taraweh ni tauwe, mannia Miftahul Lail mopi alena. Makanya di sinilah kadangkala juga jadi masalah. Yo pokoi paham kada ong kami mato sempajang makkoro. Maka itu penting saya wasiatkan yang terakhir. Yang saya paling pokokkan di sini adalah iyaronna. Makkeda iyatu sempajangnge, Pak Bu, onronna atie yasengnge paringerrang. Jadi baca, kenapa wajah ditundukkan? Aja naka kita-kita. Pak, engka tu tau massempajang ni tamana tau tamai. Sempajang tuli kajili-jili matanna. Itu ajena yanu mabolong keturunan sana kata. Ni semanang aga jangan. Usahakan tunduk melihat maga je tau, Pak, kongka-kongka kesalahanna tau. Lagi interogasi ko polisi naissangi kesalahanna, pasti dia tunduk. Maka tunduklah dalam sholat untuk menghadapkan segala dosa yang pernah kita lakukan. Iyana ripangolo ku Puang Allah Ta'ala, kemudian kita sujud. Magai, nasaba iyanatu jalan supaya dalam sholat itu kita diampuni. Itu ampai ko to sujud, Pak Bu, talaggami matiro, tinggal ramani kesalahatta sambil membaca bacaan sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Minta itu. Supaya magai, ipaccingi dosa. Namaringeng pappeneddingnge. Apa iya tu ko lino, Pak, ampunangnge luar biasa. Degaga umma yaleng ampunan luar biasa kecuali ummana Nabitta. Seppi lagi sandala'na palegga dosa. Malasai palegga dosa. Ye ko engka tau malasa jamo taddareke. Pak, pammase to iya tu lasa. Magai, nasaba penyakit sehari semalam kata Nabi menghapuskan dosa selama 1 tahun. Itu barakka. Jadi ko engka tau esso-esso malasa jamo tamaselang. Palegga tu apa engka memang to tu, Pak, dosa de namia nalegga ko tania lasa. Nanti penyakit, karena mungkin makanan itu mendarah daging, masuk ke dalam tubuh, harus melalui penyakit, baru itu keluar. Iya, makkiro. Jaji aja nata masessa ko malasaki. Kembalikan kepada Allah. Insya Allah bersahabatki siba lasae manyameng tu. Iya miko, maka je ko engka tau mapeddi sipa'na tuli nagalullu isinna pede mapeddi itu, yo pokok tenang-tenang, insya Allah tidak apa-apa. Magai, ina tiasa bersahabat dengan penyakit. Makkuani tu Nabi Ayub, wettunna nakenna lasa, wettunna tuli newa ullae, tuli nasappara dottoro nalagai, justru dia merasakan sakit. Tapi sisenna dia berserah diri, aga napodangi ullae, dua mo bawang aja muanrei. Atikku, jantukku dengan lidahku. Nasaba iyami upake massikkiri, iya tomi upake maringerrang. Aja mo muanre iyaro, iya sesa anre manemmui. Justru ketika ulat lompat, najeppu iyaro nappa napatadang okko alena. Tapi justru ada keanehan. Magai, degaga narasakan justru kenikmatan. Nah, iyanatu ampai idi mi makkeda masessai, padahal dia tidak. Magai, karena dia sudah bersahabat dengan penyakit. Iyatu ampai Pak Bu, yako nakennai lasa, aja lalo tu tuli makere-kereng. Iya nengka tau nakenna lasa tuli makere-kere, aji pajana, tuli boro mana, uttu pajana, tuli mapeddi mana, manrasa tongeng itu, najemmu tongeng itu magai. Karena kita justru emosional tinggi. Iyanatu ampai, yako mega macai itai Pak, mega tu lasa muba, engkani jantung, engkani kolesterol, ke pacai cairan ladde. Masijatoni mato. Saya kira, iyana upangolongengngi, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Mari kita bersama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أنت رب ذو الجلال والإكرام، رب العرش العظيم، رب خالق كل شيء، رب الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo yang baru saja menyampaikan sambutan kepada kita. Yang saya hormati dan saya muliakan para dermawan, donatur, dan para pengurus masjid yang sempat hadir dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, para tokoh masyarakat, para alim ulama yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus lagi kepada ibu-ibu majelis taklim dan panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini di Masjid Nurul Amanah Sengkang. Pertama, Makkeda iyaro sitongenna okko ilalenna agamata memang engka dua aga-aga parellu maladde iyaggurui. Nomoro siddi adalah kita mempelajari perintah agama secara lahiriah. Narekko melo'i ibettuangi biasa makkeda mesti dipahami secara hukum fikih. Jadi sininna ibadae mesti kita tahu syarat-syaratnya. Tapi tidak cukup. De nagenna narekko iyamiro bawang hukum-hukumna irisseng. Mesti kita mempelajari hakikat di dalam setiap ibadah yang ada. Bahkan narekko melo'i laibage iyaro pakkasiwiangnge, ternyata memang dua tingkatan. Nomoro siddi, sempajang tabbagi dua, engka sempajang parellu, engka sempajang sunna. Yang kedua, ibadah haji. Haji yang fardu, tapi ada umrah yang sunnah. Kemudian sekke turunannya adalah sedekah. Iya sekke e waji, passidekka e sunnah. Iya haji e waji, umrah yang sunnah. Sempajangnge waji, sempajang lima wettue, tapi ada yang sunnah. Kemudian syahadat yang wajib, kemudian sunnahnya adalah salawat. Jadi engka maneng turunanna. Narimakkuannanaro, narekko melo icermati yasengnge pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, tannia lahiranna bawang. Nasaba iyaro tau panritae memunculkan satu metodologi, iyare'ga laleng untuk pekkui carana nawedding sempurna batena makkasiwiang lahera sibawa bateng. Nasaba iyaro ipakewe massempajang, sitongenna agai je massempajang. Atiga je ro massempajang, watakkalewe ga massempajang, paringngerangi ka atau yang apa? Nasaba iya ko to mabbicara sempajang engka paringngerang, iyanaro nonroi tama atie kiro monro, maddibola. Iya garakangnge bacaewe, isaliwengngi. Makanya tungke-tungke agaga melo e jama pasti pakengkaki metode. Aja na to mabela, mabbissa oto lagi tauwe pake metode. Makkeda, "Oh, makkoa carana ibissai otoe, makkoa carana ibissai motoro'e, makkoa carana ibissai karpe'e." Begitu juga membersihkan kalbu. Itu juga butuh metode. Metode untuk khusyuk, metode untuk membersihkan kalbu, metode untuk ibadah yang sempurna, iyana riaseng tarekat. Makkiro. Jadi orang perlu bersyariat, mempelajari hukum-hukum agama, tapi tidak boleh melepaskan diri dari tarekat. Walaupun engka salah pahami tarekae. Nasaba iyaro tarekae biasa pake sara. Makkeda harus kita suluk. Masuk dalam satu ajaran tarekat tertentu. Kemudian dia melakukan riyadhah baik melalui zikir maupun amalia-amalia, nasabari simbol yang dia pakai dalam ibadahnya, itulah menentukan bahwa ini adalah tarekat ini. Padahal sitongenna, itu benar. Akan tetapi, mau tidak mau, narekko to magguru na masalah hakiki, sitongenna kita sudah mempelajari tasawuf, walaupun kita belum masuk dalam tarekat. Nasaba iyako makkedai tasawuf itu luas, luas kajianna. Jadi iyako makkeda cara membersihkan hati, cara supaya kita bisa sholat khusyuk, itu adalah bagian-bagian dari tasawuf. Dari sekian banyak bagian yang dipelajari dalam tasawuf. Tapi mega tau makkokkoe nabenturkangi antara agama sibawa tasawuf. Nasengngi iyaro tasawuf e bertolak belakang dengan agama. Padahal de, iyaro tasawuf e justru mendalami agama. Makanya engka tau panritata makkeda, iyako engka pattasawufu sisala sibawa ajaran fikih, maka tasawuf itu keliru. Apa, makanya tasawuf itu memang ada dua, ada yang mu'tabarah, ada yang tidak. Tarekat itu ada yang mu'tabarah, ada yang tidak. Jadi engka memang to tu masalah. Kadangkala yang bermasalah ini, iyella riellokko aliran kebatinan. Tania tasawuf. Aliran kebatinan. Iyanatu maega. Biasa mabbura, massihir, maga, iyanatu maega. Nasani te tasawuf. Nasaba dia mengatakan mempelajari ilmu rahasia. Padahal de, de naiya manenna ilmu rahasia adalah tasawuf. Ada yang lari ke kebatinan. Aja tasalah paham. Cedde tu bawang lessena makkasolang. Naiya tona paddissengengnge mega naggurui tauwe. Magai? Nasaba mega bersentuhan sibawa kehidupan lino. Banyak. Biasa tongka kapang tamo ko Facebook e, bahwa kiai ini bisa menggandakan uang. Biasa kapang tamo ko Facebook ta. Makkeda namanya lengkap, alamatnya, hubungi nomor WA ini. Sudah terbukti. Saya membawakan uang sekian, kemudian tinggal 1 minggu bisa berlipat sampai 10 kali lipat. Nah, baru dia tulis kiai. Ini yang jadi masalah. Mega ni tau terpengaruh, apa melo isogi masija. Nah, dan dia mengatakan itu tasawuf, padahal bukan. Itu adalah aliran-aliran kebatinan. Jadi parelluki matika magguru agama, terutama anak-anak yang masih muda. Tapi uwasiatkangngi, makkeda anak-anak yang diajarkan menghafal Al-Quran penting juga dimodali ilmu-ilmu hakikat. Magai? Nasaba Al-Quran itu sungguh mulia. Kalau dia berada pada orang yang adabnya tidak bagus, itu bahaya. Jadi itu ampai Pak Bu, pakkapala korangnge mestinya dia mendalami adab. Itu lebih utama itu. Nasaba mega pakkapala, mestinya dia memiliki Al-Quran secara hafalan, tapi dia tidak memiliki adab Al-Quran. Ini penting. Nah, iyaro ada'e, Pak, dua kali lipat lama wettu ipake magguru yasengnge ada dibanding dengan mempelajari yang hukum-hukum itu. Jadi, iyako paddissengeng taggurui sitau untuk belajar adab itu butuh waktu 2 tahun minimal. Jadi, dua kali lipat berat. Nah, mega makkokkoe orang memiliki Al-Quran, istilahnya napala Korangnge, tapi dia tidak memiliki hakikat dari kandungan Al-Quran. Makanya upasangi di masjid ini, nasaba ada pembinaan, mestinya memang gurutta banyak di Sengkang ini yang luar biasa, para kiai muda alumni As'adiyah itu harus mempelajari. Orang-orang tua dulu itu, ulama, tau panritata riolo mengajarkan itu. Adab-adab santri itu. Bahkan kalau kita mau melihat daerah yang paling tinggi adabnya itu terhadap guru, kalau kita lihat di Indonesia, itu di Madura. Madura. Jadi yang paling tinggi takzimnya ke ulamanya itu, ke guru-gurunya, itu di Madura. Namo mattangang maggolo anana' ko lapangangnge, narekko engkai gurunna lalo, makkasama maneng tetto paja. Kemudian dia itu tunduk. Jadi, namo mattangang maggolo. Kalau dia main bola atau engka gaga napigau, teppa engkai gurunna. Bayangkan, kalau dia ketemu di pasar, siruntui gurunna ko pasae, biasa ko mammotoroi, no pole ko motoro'na, nappa nasoro motoro'na. Itu adabnya itu. Jadi memang dan dikenal. Saya beberapa bertemu dengan dua tellu memang pakkapala pole Madura. Biasa saya tanya, dan rata-rata memang di luar daerah itu kebanyakan yang dipakai biasa dari Madura. Istilahnya siliang memang tuh. Nasaba iya ko ada napunnai te luar biasa. Luar biasa. Makanya Nabi itu diutus, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Sebab magai, begitu besar dan begitu mulia sebenarnya yasengnge ada. Iyanatu ampai saya masuk ke hakikat. Kenapa sebenarnya Rasulullah sebelum dimi'rajkan, pada saat dia melakukan perjalanan Isra, perjalanan malam, siaga onrong nonroi leppang, sitongenna lima. Masjidil Haram, Madinah, kemudian Bukit Tursina, kemudian Baitul Lahmi, Masjidil Aqsa. Jadi lima onrong to. Jadi okkoi jolo Mekkah, Masjidil Haram, dibelah dadanya, Kemudian ibissai, menurut ulama, makkedai to panrita pahikmah, de nibissai atinna Nabitta, pa mapaccing memang. Aga napake malaikae? Air Zamzam. Nala, dibela itu sampai di ujung dagunya, ko yawana sadanna. Sampai ke dadanya itu dibelah dua, kemudian dibersihkan. Maka itu panrita ipatamai hikmah. Narekko melo igetteng dalam konteks makkokkoe, makkeda narekko meloko massempajang, belah yang ada di dalam ini. Bettuangenna aga? Perbanyak istighfar, perbanyak taubat sebelum engkau sholat. Iyanaro riaseng ipaccingi. Itu itambai hikmah. Makanya sebelum massempajangi, kita istighfar. Sebab iyaro Nabitta memang massempajang khusyuk nasaba de mettoga dosa napigau. Yopu idi maega dosa ipigau, iyanaro gangguki. Lianna nika kita-kita. Bettuangenna maega rupanna gaga irita. Iya weddingnge nassabari nato mabela pole ri kehusyuangnge. Depi gaga pakeangnge ipakewe. Pa iyako to melo mabbicara hakiki, apaccingeng ati, apaccingeng pikirang, apaccingeng pakeang, apaccingeng anre. Iyako de to gaga anre harai anre, kemudian mapaccing toni atie de gaga tau yewa sisala, kemudian mapaccing pakeangnge, berarti iya onrong bettuangenna, iyaro wajujue ipakewe, waju de nahara poleanna, tania pole abbelle, kemudian pura waja sekke'e, iyaro anrewe tamekko wettangnge, anre hallala na mapaccing, insya Allah, ko to massempajang, maringengngi, maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iyana macarepa atie, masala pakeangnge, dua tellu bali bola yewa sisala, tuli ipauja padatta rupa tau, de napaja mannoko ko Facebook e. Pekkoni ko makkuye. Anrena masala to, bajujunna napake, iya mo napake lao mappasa, iya mato napake maccenne makareso, iya mo napake massusu pusa, iya mato napake massempajang. Padahal iyako mellau bottingnge maka ballo pakeanna, nala wajujunna kaminang masolie, pura istarika, laipakanjaki bukkuna, nappa ipakeang parfum, ipake tomi tau ko engka carepana, padahal memeng lao bottingnge. Meki lao siruntu Pak Bupati, yala bajujue kaminang makanja'e, kemudian style e makanja, pura istarika, sisenna meki massempajang, iyamoro wajujutta ipake lao luppa-luppa ko rewengi siba ko elei, iya matoro ipake massempajang. Makkeda tau panritae, marejjing memang ko khusyuk. Sehingga nagariskangngi, nalai konsensus tau panrita pahakikie, makkeda, iyako meloko ibantu kahusyuammu ri laleng sempajang, maka alako siddi pakeang, iyaro pakeangnge iyapa mupakei narekko meloko massempajang. Iya mupurana massempajang, ludungngi tu pakeangnge, mugattungngi, pakajaki onronna. Melopa siko massempajang, mualai. Iya mupurasi massempajang, tarosi. Iyako mulle pannennungengngi makkotu, nabantuko iyatu pakeangnge untuk khusyuk. Bettuangenna, engka pengarunna energi pakaian yang hanya dipakai sholat, itu memudahkan kita untuk khusyuk. Makkiro. Laleng mi ya. Bettuangenna tennia iyaro mancaji pokok, tapi salah satu cara. Utanaiki, tarasakangi gare. Maga tasedding, narekko engka waju-waju baru yelli, baju putih, jubah baru, kemudian mallipa baruki, kemudian sujjada baru, ipake massempajang. Maga tasedding. Sileang to? Padahal pada-padami waju-waju. Atau silalona pura isessa wajujue, nappa ipake massempajang. Sileangeng, magai? Karena rasa. Itulah pakaian sebenarnya besar pengaruhnya dalam energi tubuh ketika beribadah. Makkitu ampai to panritae, nalengngi laleng, makkeda usahakangngi iyaro wajujummu makanja tu, ko melopa massempajang nappa mupake. Iyanatu ampai Nabitta lima pasa wajujunna. Dua baju sempajang, satu baju besi, satu baju yang dipakai biasa istirahat ketika malam, dan satu baju dipakai untuk kegiatan sehari-hari. Jaji lima pasa wajunna Nabitta. Iya. Tapi napake matteru. Memang sempajang, nala baju sempajanna. Itu baju sempajanna Nabitta dua. Engka ciddi maponco-ponco, agak pendek. Kemudian yang kedua, yang satunya itu yang sudah dipotong tangannya. Pura natappa, tapi nasambung mi pemeng alena mo jai. Iyanatu najai i wajujunna Nabitta. Apa manapalenna i wajunna Nabitta nalao majjenne. Rewai pole majjenne, engkai cokinna mallekko koro namatinro poi. Manennangi Nabitta mitai cokinna, Pak, matinro sigilingeng ulunna mangolo yase, namemma tinrona cokinna. De na melo Nabitta male bajunna ero ciddi marica, pura nasessa. Sehingga supaya de noto cokinna, nalai wajujunna Nabitta, natappai limanna. Lima wajujue nagoncing Nabitta demi untuk tidak membangunkan kucingnya. Napake lao massempajang, nappa natongko sarubang. Ya. Jadi, yo pokok idi hais. Ya nengka coki mallekkui wajujue sabbarako. Passerri tawamu. Sebenarnya kucing itu, binatang itu, Pak Bu, menjadi saksi. Saya pernah ditegur oleh gurutta. Biasa ka nategur gurutta. Enak. Iyaro nanrewe, nanre mawari. Walengngi cokie. Engka cokinna gurutta walengngi. Nateguruka. Enak. Nakenna tu ayat, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Iyako masalani na aja na muassidekkang, kade na cokimo. Tania to tau. Makkeda gurutta, "De, pasti natanreiko matu ko sore monri atu coki." Dia akan tandai. Pasti na makkeda, "Alena pura malenga nanre wari." Maka berikanlah dia nasi yang terbaik. Cuma dia tidak ada akalnya, tapi ruhnya ada. Dan dia tidak pernah berhenti berzikir kepada Allah. Dan zikirnya itulah yang menjadi doa untuk apa yang kau lakukan. Berikan dia yang terbaik. Jaji wabbeangngi ero nanreu, nappa utolai. Dari situ saya tersadar, maka do memang. Iyatu biasa idi tuli, anu masalah ni, ale bani coki nanre. Itu kadang mawari ni, kadang magani, sebenarnya jangan. Apa itu pas sedekah. Jadi ero tau panritae, Pak, de nakkeda binatang, olokolo, tau napappada-pada. Caranya memberikan sesuatu. Dari situlah kenapa Nabi itu sangat cinta kepada binatang. Ndo. Iyanatu ampai Nabitta melo lagi igere manu'e, melo igere olokolo'e, natten Nabitta iselengi. Natten. Aga naseng Nabitta? Narekko engka aga-aga mugere, natakko yang lain itu melihat, Nabi marah. Magai? Aga naseng Nabitta? Aja musessa iyatu agaga kedua. Pak, mega tau makoro, Pak, ko makarobai, irippunni okkoe, kamopi tettong okoro sapinge lala-lala matanna mite sibanna makko nappa igere. Itu ndak boleh. Nabi larang. Jangan memperlihatkan binatang yang lain disembelih di hadapan temannya. Aja lalo. Itu caranya. Pertajam pisau supaya dia tidak merasakan sakit. Itu ampai, Pak Bu, biasa engka tau ko ada teman saya di pondok, massenso serri. Iyaro wettunna massenso serri, talleppu iyaro senso serri e matanna. Talleppu ko batue, lantang lokko sapatunna. Tapi dia tidak rasakan bahwa naira i piso ajena. Piso marica mani sapatu larasna, sapatu loppona, makkeda magi ro nangka wae okki laleng anu, ko naturung garo pusa, tapi magi nasiwalimi. Nanti dia matikan dulu, baru dia lihat, ternyata hampir melo letto iyaro ajena, karikinna. Tapi dia tidak rasakan. Dia narasakan mage karena tajamnya itu. Jadi itu ampai olokolo e kuigere ina matarang ladda gagae, de meto narasakan itu. Itulah keinginan yang diinginkan oleh Nabi. Aja musessai. Apa iya ko katelluni mallo lisu. Natuli sigilumi makkuae. Masessani iyatu. Biasa lalo ka runtu imam maggere, dua piso napake. Nagegereng nacia nanre, nadempereng ero nale siro cidi napatterrui. Gitu. Itu bahaya. Jadi, melo lagi dibolehkan untuk disembelih, tapi jangan menyiksa. Iyaro tanrena kasih sayangna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang perlu dicontoh. Kemudian masuk ke ibadah, makkedaka onna sempajangnge, nappai siddi he, nappai siddi he, pakeangnge. Yang kedua, maga pakongka tau yewa sisala. Pa itu tau sisalai sitongenna atinna malasa. Makkiro, makanya itu tabbagi eppa, engka yaseng at-tuhuru, engka an-nadhafah, engka at-tazkiyah, ada as-zakah. Iya ko makkeda az-zakah berarti pacci waramparang, zakatnya. Iya ko makkeda tazkiyah, baci paccing ati. Makanya dikatakan tazkiyatun nufus. Iya ko makkeda at-tuhuru berarti hakiki, dari situlah wudu. At-tuhuru satrul iman. Iya ko an-nadhafah pacci carepa, artinya nita mata yang kasar, kotoran. Iyanatu ampai, iyana appae mesti mapaccing. Mapaccing pakeang, lahera bateng. No? Makkedaki, "Wah, mapaccing mo bajuku, Pak Ustaz." Tapi pura tasessa, tapi iyaro wajujutta, waju pole abbelle. Mabbaluki engka naisaro, takkeda mopa degaga. Namo modala'na de to nadapi. Makanya sebenarnya banyak jual beli itu yang diharamkan. Engka tu dua tellu jual beli yang diharamkan. Termasuk 1 dirham menjadi 2 dirham itu ndak boleh. Jadi 100 sebbu modala'na, naibalu 200 sebbu, itu ndak boleh. Apalagi ko lebbiwi. Pak Mandari lalong ka tau malliweng. 100 sebbu modala'na, nabalu 300 sebbu. Naseng takkalai. Iya jitu takkalai bahaya ladde nonroi setang. Nggih, engka tau makkeda takkalai, maderri tu makkasolang. Mabbage beppai tauwe naseng takkala mui, nala dua iya tu. Itu bahaya. Makanya sebenarnya dalam agama itu diatur. Najagai iyaro. Anrewe makotopa rupa emang. Kemudian perasaan, ko engka tau yewa sisala, magi sitongenna tau sisalae siallebinengeng, magi Nabitta nillaui jangan melewati batas waktu sholat. Magai, karena itu mengganggu. Iya ko mappangewangi siba baineta, pa de tosi tu gaga tau de nappangewang siba keluargana. Iya ko engka tau makkeda de nengka yawa pangewang siba bapakna aja tamateppe, kecuali tau taro na tau bebe sibola wedding memang. Pa cicci di de narengkalinga, cicci di de nanenna. Salama no romal tettang ke masalah. Makkotiha, nasaba rumah tangga memang begitu. Dari kata sakana to, ya sange sakana ka tenang. Purapi magaru tu nappa tenang. Ko engka gaga naleppo angin, nakenna angin, nakedo, nappa tenang, itulah sakana. Igaru gaga nappa ipatennang, itu sakinah. Hati yang bergejolak, kemudian tenang, itulah sakinah. Makanya ko tilodong, mudah-mudahan sakinah. Betul kan, mudah-mudahan mappangewakko. Ya, intinya begitu. Mudah-mudahan bettuanganna engka coddo. Nasaba purapi tu masussa, nappa tennang, iyana tiaseng sakinah. Kan makkiro, purapi bergejolak, purapi magaru, purapi masussa. Makanya tu biasa engka coddo-coddo, wajar memang. Makkeda rumah tangga biasa coddo ibu e, de namarigaga, makko mettiha. Apalagi engka to tu kanja'na tau marepa e mappangewang. Mawija. Pak marepa i sakinah. Tapi Pak Dewa de nisseng. Kemudian, kenapa Nabi menghalangi itu? Supaya aga dena terganggu atie. Iyanatu ampai namo onrongnge massempajang natoro to agamae. Engka yaseng mihrab. Tempat khusus hanya tempat sholat. Kadangkala juga sholat itu masalah narekko makkedaki jolo na selesai urusakku. Kan biasa begitu. Iya ko tau panrita pattasawufu tu sederhana sekali. Yang menyelesaikan urusan Puang Allah Ta'ala. Alena missengi urusanmu. Jadi ko engka gaga murusu nadapi wettu sempajang, selesai itu murusu e. Laoko massempajang nasaba magai, alengi Puang Allah Ta'ala naiya murusukakko. Biasa engka tau makkeda jolo-jolo, naselesai ya cedde mani. Tasala cappa na mati itu. Magai, karena dia tidak paham bahwa yang menyelesaikan masalah adalah Allah. Yang menangani semua masalah Puang Allah Ta'ala. Makanya kadang ujian begitu, pabbalu makoto, iya panangka pangallie tuli celle-celle cenga-cenga narekko bangi tau, tuli monro ni okoro, kega bu, kega pura simattawa, makkomotu natu narang madde. De to tu ganelli. Iyana tiasa setang mallino. Maega. Ya begitu. Makanya disadari tuh. Makkeda iya ko engka aga-aga sarakkangi. Di situ kadang kita diuji. Nasaba iya tu agamata, Pak Bu, makanja. De to tu nakkeda mesti mancaji ustaz mana tau, makkeda kamaki mesti mancaji ustaz de. Sahaba'na Nabitta siaga mancaji padakwah. Utsman pedagang. Bahkan Nabi adalah pedagang. Iyatu Nabitta, Pak Bu, patama barang, passu barang. Jaji ko engka tau makkeda Nabitta kasiasi sitongenna itu agak keliru. Iya, agak keliru. Saya sampai hari ini selalu membaca kaidah, sebenarnya Nabi itu ndak miskin. De nakasiasi Nabitta. Apa iya ko makkedaki Nabitta kasiasi, cuma beliau itu adalah sederhana. Jadi nakasiasi, dia hidup sederhana. Kadangkala idi hidup berlebihan, ini jadi masalah. Jam tanganna 200 juta. Iya, kan mega to makkokko apa? Jam tangan 200 juta, HP-na ta 24 juta, 30 juta, ta 2 mi minggu itolaisi. Kan kadang-kadang makkoro, padahal engka bali bolana, manre tempe sesso. Ini kan kadang banyak. Mega to tau, Pak, minum, masuk makan, sitongenna dena men, bukan untuk obat haus. Aga pale gaya. No? Padahal iya ko to melli na wae Aqua sibotolo, pajani madekka. Tapi kenapa beli minuman yang termahal? Sebab magai? Itu gaya. Iya na mega solangi ki. Tapi dewa tengi, tapi harus direm. Aja nih yang mancaji masalah. Pakeang, de napaja yelli, isappa tuli masolie, apalagi engka wajujunna makkunrai makkokko pa liwe solina. Baju aga senna? Sisessa. Dewa kada cisessa, makkadama sisessa. Maneng ka waju-waju 4 juta sitengnga. Coba gare. 5 juta, engka to 9 juta sitengnga. Waju-waju ye. Bayangkan itu ketika dia dimanfaatkan untuk wakaf hari akhirat, itu luar biasa. Jarang to waju akkoro napake te massempajang, iya mi maega napake lo pesta. Betul? Nah, coba gare. Makanya upasangi ibadah itu narekko meloki betul-betul khusyuk, ada pelajaran. Nomor siddi, magi Nabitta nipaleppang massempajang di Bukit Tursina. Kenapa dia sholat di situ? Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Singgah. Itu pesan bahwa engka memang totu onrong yang mestinya memiliki nilai-nilai spiritual tinggi. Engka tu. Madinah, okko tiro leppa massempajang. Onronna Nabi Isa jaji, okko tiro leppa massempajang. Jadi makkeda leppa massempajang. Iya ko menurut riwayat, dua rakang okko Bukit Tursina, dua rakang to okko Madinah, tapi yang menjadi perdebatan, tidak ada yang mengatakan dua rakaat yang di Baitalahmi, Betlehem, onronna Nabi Isa jaji. Engka makkeda patang rakang, engka to makkeda dua. Tapi tidak ada yang jelaskan secara rinci sianrakang najama Nabitta koro. Yang jelasnya malaikat Jibril nasuroi Nabitta leppang okko Bukit Tursina, nasuroi no koro massempajang dua rakang. Nappa napoda makkeda iyana onronna Nabi Musa sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Masalah. Iya ko engka sempajang najama Nabitta sebelum menerima sholat, sempajang aga senna? Degede. Degede. Jadi iyaro sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Nasaba massempajang memenni Nabitta, nappa lo tarima sempajang. Apa massempajangngi ko Bukit Tursina, massempajang to ko Madinah, massempajang to ko Baitalahmi. Nappa menre dimi'rajkan, menerima sholat. Berarti engka memeng na sempajang najama Nabitta sebelum peristiwa Isra Mi'raj. Engka memeng na. Makanya sininna Nabi maddioloe massempajang. Nabi Musa massempajang, Nabi Isa massempajang. Iyanatu ampai dalam kitab Mabadi Asasi narampei tau panritae makkada, iyatu sempajang subue sempajanna Nabi Adam. Sempajanna Nabi Adam. Nasaba iyatu Nabi Adam toba lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pelanggarannya, yaddempereng lokko lino, toba sitoba-tobana, selama 40 hari dia bersujud di hadapan Allah. Iyaro ko Nabi sala, Pak, mabiccu-biccu mo kesalahanna, tapi matanre hukumanna. Yaitu ampai tingkatan menjadi orang yang alim itu berat. Apa cedde mi kesalahan itu bahaya. Walengngi contoh. Iyako masyarakat biasa minnau manu, de to nanci masalah. Palinga bali bolana mippaui makkeda, "Pangamanu memang." Tapi iyako Pak Ustaz minnau manu, ciddi kampung curitai. Gitu? Jadi ini bahayana. Iyanatu ampai Nabi, Pak, mabiccu kesalahanna langsung besar kafaratnya. Pada Nabi Musa, yattenni massika gigi, tapi nimmaui sumpanna maja baunna, nalengngi aju, narekkokangngi ura aju, nagosokangngi isinna, nappai ningngerang kada, "La yattengnga pale, lai denda, siaga dendana, isuro mappuasa 10 essona." Kesalahanna massika gigi mi, Pak, mappuasai. Iyanatu ampai engka tau panrita dalam fikih Syafi'i, hati-hati menggunakan sikat gigi atau siwak, apalagi berkumur-kumur. Iyatu ampai engka gaga je tu sitongenna, tidak boleh. Walaupun tidak bolehnya itu tidak membatalkan. Nah, engka to tu batalkan kegiatan. Mappuasaki. To majjenne, to makkalimommo, desa narusak. De narusak, tapi engka bahayana. Magai? Apalagi ko makkalimommoki de nabiasa. Iya ko de napuasa katellumi makkalimommo, sisenna mappuasa ka-33 makkalimommo. Ini kadangkala masalah. Jadi pada mi tu, Pak, pada tu dio we ko ramalangi ko mappuasaki, ko to dio. Ada ulama itu mengatakan, mandimu tujuannya untuk apa? Bisa makruh, bisa mubah. Magai, iya ko dio ko cemme ko, gara-gara melo moko macakke i pappeneddimmu, maka itu makruh. Kalau engkau mandi karena ingin mendinginkan, nasaba mage, manyameng seddi ko to pura dio, tappa maringeng puasa, nah itu, maka itu makruh hukumnya. Kenapa? Karena pengaruhnya ada ke puasa. Jadi engka makruhkan itu. Jadi tergantung niatna. Yo poko dioki untuk membersihkan diri, de namarigaga. Iyo poko makkeda dio na manyameng na seddi bo, na pasoloi wae, na tari macakke nappa tuli monro ku yawa, manyameng, meresaplah masuk sehingga macakke pappeneddinna, itu dihukumi makruh. Pada miro na makkalimommo e. Nakennai lala massika gigi. Apa maderri to engka tau de natu kena sa. Pekkoni ko majjenneki Pak Ustaz makkalimommoki nangka tama cedde. Pekko nanna tama na marepa lada. Akka 33. Makanya ada hal-hal yang mengantarkan kita bisa membatalkan. Padahal awalnya sebenarnya tujuannya niatnya tidak. Makanya itu tergantung dari niat. Iya ko niat teccemme nasaba meloki manyameng, nah itu bahaya. Tapi kalau niatnya untuk membersihkan diri, tidak masalah. Makanya tergantung dari niat. Itu bahaya. Makanya memang ipahami. Pak mega tu tau, Pak, makoro. Pak, iya meto je tu puasa teppa mi pake. Iya tania teppa, iya ko makkedaki awatangeng de, make ga tau maka raja de nulle mappuasa. Nappai tette 10 gimpe. Itu engka to tau iya to namore-ore iya to na de nulle tapi magala mappuasa nasaba teppa mi matomi pake. Tania awatangeng. Pak, iya ko awatangeng, Pak, hais. Tau magala e nako tu tau maraja e nako tu lettu puasana. Tapi kadangkala tau malasa mappuasa lettu puasana. Kenapa? Karena teppa napake tau. Iya tu metto ko tania teppa, Pak, iya ko to majjenne na to makkalimommo, degaga tau missengi kui luwai akkadua niemma cicak degaga missengi. Ita tu gare ko to buka. Massalawa ni tengka dibeppa iya katenni engka toni we iya katenni, de na to buka ko de na battau e. Padahal kuraci di menne, de pa natama, de na samatu ko de na koro. Begitulah orang yang beriman. Ya, makanya tu to mateppa e, Pak, ko engka gaga najama, mitau ko de nitarima. Termasuk ko massempajang mangaribiki, ko mate lampu i tette tellu, tuwoi lampu i tellu mato. Magi wasengnge ko mate lampu i ko ceddi di teduana tajama tau cidi, ada itu gemmitai. Selesai urusan. Magi, karena kita yakin bahwa de natarimai Puang Allah Taala ko de nakkuai. Ya ku iyaro melo yala patokan semua dalam pekerjaan, pasti itulah orang yang beriman. Ya ko mattimbangi nissang kura je iya. Mega tau mabbalu gula kasi nasa silitere, padahal de nagenna. Apa narekengi pabbukuna siba passiona. Naserrogiki tu Pak Ustaz, ko passi, apa engka pabbukuna de gallinna. Aja takkada silitere, akkada banni sibuku. Bahaya tu. Pak, maega makkokkoe masalah, Pak. Ya ko loki pasae kita engka manenni tu setang ko tu. Pabbalu bale. Masih je nangkai langga. Mani langga. Maderri katia maka, majeni langga. Makanya ko malliki bale tapodangi pabbaluna siaga lina lollo palangga. Meki mite mapeddi ulu. Kamakoro. Timbangangnge tite gare. Ikeppo orina, laitette iyaro nabbuttu menre. Seringang ori yala, itette to menre supaya mabbuttui. Kenapa? Berarti engka nia kalasiangngi tauwe. Jaji semua jual beli kita de metona barakka, nasaba engka memang tona maka beje mega inita. Iya nakkadana beje mega inita berarti takalasiangngi tauwe tu. Kemudian magi nacecce ara'e ko mattawa i tauwe. Iya nengka tau mega tawa tu tapakkada haram, haram, haram. Magai nasaba iya ko toli magala i tae mattawa mubbani bellewe, engka to di sekke'e. Iya, muba belle. Iyana tu ampai arae ko mattawa itu ceccaladda, naso kada mi haram-haram. Mage nasa, memi je padosaiki iye. Apa engka memang to dalele makkeda nengka tau mabbalu, nasikkekke dan apa tarala, disulitkan juga kehidupannya. Makanya disuruh memudahkan. Mudahkan. Yassir wala tu'assir, mudahkan. Jangan mempersulit. Iyatu ampai, Pak, yaku iyatu napake te makanjala ada pajaba, aja musussai tauwe. Paccarama aja musussai jamaah. Maccarama siapa aja, siselle nutuna te menre demo pada paja. Mako tu engka to imam mako tu, Pak, rate-rate maka lampe bacaanna tau matoami monri. Roko make taccia-cia tokko na tau mapeddi lekkai monrinna. Artinya aja musussai pada murupa tau. Makmum mako to aja tasussai mange nappai tellu ayat nabaca tuli makanani. Ahem. Meka-meka makoro. Sebenarnya begitu. Itu agamata aja musussai pada murupa tau. Mudahkan, jangan persulit. Nanti Allah yang memberikan kemudahan. Iyatu ampai ko engka tau de nulle waja inranna ko ninrangi dita maka de meto je kasi nulle waja. Putihkan. Aja manna musulle wajai. Addampeng bawanni. Makkeda Nabitta, "Fa anta sallat khairul lakum." Puang Allah Ta'ala makkeda, "Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu." Makanjala ada tu ko ninreng te dita 10 juta na de nulle waja pada kada pakkobani ro. Kanja. Kadde nulle mulai dia ro, nasaba itu jalur khusus. Makanya itu jalur khusus, jalur yang diistimewakan. De nametta matajeng. Maka je ko engka tamu khusus na presidengnge. De gaga de natajeng ko tu antri nappai mala nomoro antrian, laoki gare rumah sakit e. Iya ko pasien khusus. Langsung tama, lettu pilala nappa yurusi monri. Tapi tacoba ni gare ko tania tamu khusus e. Lalanna mi tau e yola, tuli monro ko tu sipaccenne, sipaccenne. Pak mega to tu tana sataro ni coba-coba lao naraka cinampa. Coba-coba lao ranaka. Maka ko dalelepa makkeda, engka tau ibukkarengngi naraka cedde, hanya dia celupkan jari telunjuknya. Nasaba okkui lino, tuli yalekkangngi mata ngoko Puang Allah Ta'ala, tidak pernah diberikan kesusahan. Menyamakkininawa matteru menikmati rezeki Allah di dunia. Tapi setelah di hari kemudian, pajjello'na bawa ibukkarengngi pintu naraka cedde, kemudian dicelupkan tangannya sedikit di dalam api neraka, nappa itanai. Makkeda, siaga balasanna kenikmatan yang telah Allah berikan kepadamu di dunia. Aga naseng, de nengka nyamau, de gaga nyamau wingerang. Bettuangenna, tidak pernah merasakan nikmat yang pernah dia rasakan, nappai pajjello'na ipacuru. Na makkeda Nabitta, tau de nassempajang subuh, aruwai pulona tau ipacuru ko naraka. Tania pajjello'na. Lollong ulu. Itu deh. Itu bahayanya. Nappani perhitunganna akhirat, makanya ketika hari kemudian dikatakan waktunya itu dekat, memang kalau hitungan di sisi Allah, dekat, cinampa mani, nakama lino, siaga, sekarang kan tahun 1400. Naiya perbandinganna sori monri sibawa lino, 1000 taung. Jadi nappai siesso sitengnga, okko suri monri, umuru'na lino salama Nabitta. Jaji ko makkai Nabitta, kiamat itu dekat, memang ko perhitungan, nappai duangngassoro. Nappai siesso sitengnga. Itu. Jaji ko makkeda 80 taung ipacuru ko naraka siaga tana. Tarekeni gare. Yempe aja lalo tamacapa. Makkeda melo maccule-culewi, iyanatu ampai Imam Malik de serru matanna ko engka gaga masalah. Sampai-sampai ketika meninggal istrinya, dia sempat ditegur itu ketika dia menikah. Aga naseng Imam Malik, mitau ka caka na pengaruh setan. Begitu tingginya kehati-hatian Imam Malik dalam masalah agama. Itu ampai tau panrita, Pak, Bu, luar biasa itu kehati-hatiannya. Tapi mega makkoko tau, Pak, maccule-cule sibapi naraka. Kadangkala nala takkaborokeng mi. Makkeda, "Tamako ranaka nasattaroni mencari pengalaman di sana." Ih, melo sappa pengalaman ko naraka capa, Pak. Itu ipacuru lagi, Pak, jello'na tai cinampa nappai gattang, tadde maneng kenikmatanna lino pura narasakan. Dia lupa semuanya, saking panasnya itu. Itu bahayana, Pak. Makanya upasangi, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaiwi aleta, diri kita dengan keluarga kita dari api neraka. Tajagai lalo. Anak-anakta nasaba de tu gaga ibadah, Pak, ku lalenna sempajang, ku lalenna agamae, kecuali ciddi, sempajang. Iyana de najamai ana'e, tette nakenna pertanggungjawaban tau matoae. Na de najamai bainewe, nakenna pertanggungjawabang lakkaiye. Iyanna mua puasai, ko de napuasa anakta, de nicalla bapakna indokna. Iya ko de napassu sekka anakta, alena mi tu icalla. Iya ko de napuasa anakta, alena mi tu icalla. Tapi iya ko de nassempajang wija-wijae, indo ambo'na tetap dimintai pertanggungjawabannya. Ciddi ibadah mewariskan siksaan adalah sholat. Ita jagai lalo wijatta. Aja nonromi maggame. Loki massempajang de tajampangi. Makkeda macca moro matu de namacca. Iyana de tapagguru memang. Makkeda tomatoae riolo, ala biasa karena biasa. Iya ko de mupabbiasai anakmu pajaiwi. Lele bulu tellele biasang. Lele motu abiasang abiasa to pappalele. Bettuangenna. Iya ko engka aga-aga, pekki carana mupabbiasai anakmu. Iya ko tuli muteddumui massempajang subuh, insya Allah maringa motu massempajang. Iyanatu ampai Pak Bu, Habibie itu bukan orang hebat. Kenapa? Karena di Jerman ketika dia sekolah, dia ranking 3. Ranking 1 dengan ranking 2 itu orang Yahudi. Sehingga Habibie itu iri. Makkeda aga kelebihanna Yahudi na de na macca ladde. Saya sudah belajar maksimal, tapi ternyata tidak bisa mengalahkan. Kemudian natanai 1 tahun, 1 tahun itu. Esso-esso natanai ero Yahudi. Iya ko natanaiwi makkedani, "Ai tidak, saya tidak kasih tahu. Ada rahasianya." De nipodang. Tapi Habibie orang yang tekun, de metto napaja. Iyana siruntu natanaisi. Mangingngi mani itanai. Mangingngi mani itanai, nappa napodang. Makkeda, "Wahai Pak Bahrudin Yusuf, saya bisa juara seperti ini mengalahkan Anda karena setiap jam 3 malam saya bangun mandi, membersihkan diri, mengambil pakaian yang bagus, kemudian membaca Al-Quran." De namateppa Pak Habibie. Nasa Yahudi mangaji de namungkin. Naballeai. Iya. Baru Pak Habibie mengatakan, "Tidak mungkin. Kau kan Yahudi. Tidak mungkin kau membaca Al-Quran." Aga naseng, "Kami percaya kepada Al-Quran. Cuma kami tidak percaya kepada Muhammad." Coba, iro napau? Nappa makkeda, "Bukakan saya ayat mana dan surah mana yang saya baca." Jadi nasuroi Pak Habibie bukarangi Quran, kada jellokanga, kega lo bacakko. Setelah Pak Habibie membuka Al-Quran dan dia bukakan surah, dia baca dengan lancar, Pak Habibie itu menangis. Dan dua orang ini sama amalannya. Bangun tengah malam, kemudian dia membaca Al-Quran. Mandi, bersih, mengambil pakaian yang bagus, kamu membaca Al-Quran. Kemudian Habibie mendatangi rumahnya dan betul dia praktekkan itu setiap malam. Maka Habibie pulang, kemudian jam 3 Pak Habibie mandi, kemudian dia sholat tahajud. Selesai sholat tahajud, kemudian dia membaca Al-Quran. 1 tahun kemudian dia bisa kalahkan dua orang ini. Kemudian orang ini menyesal. Itu dia tulis bahwa saya menyesal mengajarkan kenapa dia bisa mengalahkan saya. Apa yang dia lakukan? Pak Habibie tidak memberitahu rahasianya sampai beliau kembali ke Indonesia dan di situlah dia diakui. Makanya sebenarnya ulama kita mengatakan, di tengah malam ketika engkau bangun membersihkan diri, sebagaimana Rasulullah ketika dibelah dadanya, artinya kau bersihkan tubuhmu, ambil pakaian yang bagus, kemudian kau sujud di hadapan Allah dengan sholat tahajud, walaupun tidak banyak, kemudian engkau membaca Al-Quran, karena gelombang otak itu akan mengikuti irama bacaan Al-Quran. Dan itulah yang membuat orang cerdas. Makanya ko engka anak-anak tau melo macca, Pak Bu, salah satu isyarat yang diajarkan, ini yang harus dilakukan. Mi'raj dengan menggunakan dua ini. Inatu ampai as-salatu mi'rajul mu'minin, nasempajang makanja ladde yonroi tidak ada gangguan adalah sholat tahajud. Sholat tahajud. Iya, nah, itu sempajang tahajud makanja ladde. Makanya kiasa sempajang pemanasan. Ini sudah hampir 1 jam. Engka sempajang pemanasan, Miftahul Lail. Iyaro sempajang sunna Miftahul Lail biasanya Muhammadiyah yang kerjakan. Ya ko memang taraweh, massempajang sunna degaga panguppuna, hanya suratul Fatihah nappa roko. Ada itu Miftahul Lail. Dan Nabi lakukan itu biasanya kalau baru mengawali tahajudnya. Memang ada dalilnya. Jadi engka kammata masigi taruntu massempajang de napakeangi panguppu na langsung roko, aja natakkeda subhanallah, subhanallah, accioni roko. Sempajang makko memang itu. Itu jadi kadangkala kita memang karena tidak memahami ya, karena pernah saya dapatkan di Sidrap itu, de nabahas sih. Jadi massempajangngi langsung roko, tuli makkedante, "Subhanallah." Jaji mannia taraweh ni tauwe, mannia Miftahul Lail mopi alena. Makanya di sinilah kadangkala juga jadi masalah. Yo pokoi paheng kada ongka memang to sempajang makkoro. Maka itu penting saya wasiatkan. Yang terakhir, yang saya paling pokokkan di sini adalah iyaronna makkeda iyatu sempajangnge, Pak Bu, onronna atie yasengnge paringerrang. Jadi baca, kenapa wajah ditundukkan? Aja naka kita-kita. Pak, engka tu tau massempajang ni tamana tau tamai. Sempajang tuli kajili-jili matanna. Itu ajena iyanu mabolong keturunan sana kata. Ni semanang age jangan. Usahakan tunduk melihat, maga je tau pak kongka-kongka kesalahanna tau. Lagi interogasi ko polisi naissengi kesalahanna, pasti dia tunduk. Maka tunduklah dalam sholat untuk menghadapkan segala dosa yang pernah kita lakukan. Iyana ripangolo ko Puang Allah Ta'ala, kemudian kita sujud. Magai, nasaba iyanatu jalan supaya dalam sholat itu kita diampuni. Itu ampai ko to sujud, Pak Bu, talaggani matiro, tinggal ramani kesalahatta sambil membaca bacaan sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Minta itu. Supaya magai, ipaccingi dosa. Namaringeng pappeneddingnge. Apa iya tu ko lino, Pak, ampunangnge luar biasa. Degaga umma yaleng ampunan luar biasa kecuali ummana Nabitta. Seppi lagi sandala'na palegga dosa. Malasai palegga dosa. Ye ko engka tau malasa jamo taddareke. Pak, pammase to iya tu lasa. Magai nasaba penyakit sehari semalam kata Nabi menghapuskan dosa selama 1 tahun. Itu barakka. Jadi ko engka tau esso-esso malasa jamo tamaselang. Palegga tu apa engka memang to tu, Pak, dosa de namena lega ko tania lasa. Nanti penyakit, karena mungkin makanan itu mendarah daging, masuk ke dalam tubuh, harus melalui penyakit, baru itu keluar. Iya, makkiro. Jaji aja nata masessa ko malasaki. Kembalikan kepada Allah. Insya Allah bersahabat ki sibalasai manyameng tu. Iya miko, maka je ko engka tau mapeddi sipa'na tuli nagalullu isinna pede mapeddi itu, yo pokok tenang-tenang, insya Allah tidak apa-apa. Magai, iyana tiasa bersahabat dengan penyakit. Makkuani tu Nabi Ayub, wettunna nakenna lasa, wettunna tuli newa ullae, tuli nasappara dottoro nalagai, justru dia merasakan sakit. Tapi sisenna dia berserah diri, aga napodangi ullae, dua mo bawang aja muanrei. Atikku, jantukku dengan lidahku. Nasaba iya mi upake massikkiri, iya to mi upake maringerrang. Aja mo muanrei iyaro, iya sesa anre manemmui. Justru ketika ulat lompat, najeppu iyaro nappa napatadang okko alena. Tapi justru ada keanehan. Magai, degaga narasakan justru kenikmatan. Nah, iyanatu ampai idi mi makkeda masessai, padahal dia tidak. Magai, karena dia sudah bersahabat dengan penyakit. Iyatu ampai, Pak Bu, yako nakennai lasa, aja lalo tu tuli makkereng-kereng. Iya nengka tau nakenna lasa na tuli makkereng-kereng, aji pajana, tuli boro mana, uttu pajana, tuli mapeddi mana, manrasa tongeng itu, najemmu tongeng itu, magai. Karena kita justru emosional tinggi. Iyanatu ampai, yako mega macai itae, Pak, mega tu lasa muba, engkani jantung, engkani kolesterol, paccai-cai ladde. Masija toni mato. Saya kira, iyana upangolongengngi, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mari kita bersama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أنت رب ذو الجلال والإكرام، رب العرش العظيم، رب خالق كل شيء، رب الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر كلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo yang baru saja menyampaikan sambutan kepada kita. Yang saya hormati dan saya muliakan para dermawan, donatur, dan para pengurus masjid yang sempat hadir dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, para tokoh masyarakat, para alim ulama yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus lagi kepada ibu-ibu majelis taklim dan panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini di Masjid Nurul Amanah Sengkang. Pertama, makkeda iyaro sitongenna okko ilalenna agamata memang engka dua aga-aga parellu maladde iyaggurui. Nomoro siddi adalah kita mempelajari perintah agama secara lahiriah. Narekko meloi ibettuangi biasa makkeda mesti dipahami secara hukum fikih. Jadi sininna ibadae mesti kita tahu syarat-syaratnya. Tapi tidak cukup. De nagenna narekko iyamiro bawang hukum-hukumna irisseng. Mesti kita mempelajari hakikat di dalam setiap ibadah yang ada. Bahkan narekko meloi laibage iyaro pakkasiwiangnge, ternyata memang dua tingkatan. Nomoro siddi, sempajang tabbagi dua, engka sempajang parellu, engka sempajang sunna. Yang kedua, ibadah haji. Haji yang fardu, tapi ada umrah yang sunnah. Kemudian sekke, turunannya adalah sedekah. Iya sekke e waji, passidekka e sunnah. Iya haji e waji, umrah yang sunnah. Sempajangnge waji, sempajang lima, tapi ada yang sunnah. Kemudian syahadat yang wajib, kemudian sunnahnya adalah salawat. Jadi engka maneng turunanna. Narimakkuannanaro, narekko melo icermati yasengnge pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, tannia lahiranna bawang. Nasaba iyaro tau panritae memunculkan satu metodologi, iyare'ga laleng untuk pekkui carana nawedding sempurna batena makkasiwiang lahera sibawa bateng. Nasaba iyaro ipakewe massempajang, sitongenna agai je massempajang. Atie ga je ro massempajang, watakkalewe ga massempajang, paringngerangi ka atau yang apa? Nasaba iyako to mabbicara sempajang, engka paringngerang. Iyanaro nonroi tama atie kiro monro, maddibola. Iya garakangnge bacaewe, isaliwengngi. Makanya, tungke-tungke agaga melo e jama pasti pakengkaki metode. Aja na to mabela, mabbissa oto lagi tauwe pake metode. Makkeda, "Oh, makkoa carana ibissai otoe, makkoa carana ibissai motoro'e, makkoa carana ibissai karpe'e." Begitu juga membersihkan kalbu. Itu juga butuh metode. Metode untuk khusyuk, metode untuk membersihkan kalbu, metode untuk ibadah yang sempurna, iyana riaseng tarekat. Makkiro. Jadi orang perlu bersyariat, mempelajari hukum-hukum agama, tapi tidak boleh melepaskan diri dari tarekat. Walaupun engka salah pahami tarekae. Nasaba iyaro tarekae biasa pake sara. Makkeda harus kita suluk, masuk dalam satu ajaran tarekat tertentu. Kemudian dia melakukan riyadhah baik melalui zikir maupun amalia-amalia, nasabari simbol yang dia pakai dalam ibadahnya, itulah menentukan bahwa ini adalah tarekat ini. Padahal sitongenna, itu benar. Akan tetapi, mau tidak mau, narekko to magguru na masalah hakiki, sitongenna kita sudah mempelajari tasawuf, walaupun kita belum masuk dalam tarekat. Nasaba iyako makkedai tasawuf itu luas. Luas kajianna. Jadi, iyako makkeda cara membersihkan hati, cara supaya kita bisa sholat khusyuk, itu adalah bagian-bagian dari tasawuf. Dari sekian banyak bagian yang dipelajari dalam tasawuf. Tapi mega tau makkokkoe nabenturkangi antara agama sibawa tasawuf. Nasengngi iyaro tasawuf e bertolak belakang dengan agama. Padahal de, iyaro tasawuf e justru mendalami agama. Makanya engka tau panritata makkeda, iyako engka pattasawufu sisala sibawa ajaran fikkie, maka tasawuf itu keliru. Apa, makanya tasawuf itu memang ada dua, ada yang mu'tabarah, ada yang tidak. Tarekat itu ada yang mu'tabarah, ada yang tidak. Jadi engka memang to tu masalah. Kadangkala yang bermasalah ini, iyella riellokko aliran kebatinan, tania tasawuf. Aliran kebatinan. Iyanatu maega. Biasa mabbura, massihir, maga, iyanatu maega. Nasani te tasawuf. Nasaba dia mengatakan mempelajari ilmu rahasia. Padahal de naiya manenna ilmu rahasia adalah tasawuf. Ada yang lari ke kebatinan. Aja tasalah paham. Cedde tu bawa lessena makasolang. Naiya tona paddissengengnge mega naggurui tauwe. Magai? Nasaba mega bersentuhan sibawa kehidupan lino. Banyak. Biasa tongka kapa tamo ko Facebook e, bahwa kiai ini bisa menggandakan uang. Biasa kapa ketamo ko Facebook ta. Makkeda namanya lengkap, alamatnya, hubungi nomor WA ini. Sudah terbukti. Saya membawakan uang sekian, kemudian tinggal 1 minggu bisa berlipat sampai 10 kali lipat. Nah, baru dia tulis kiai. Ini yang jadi masalah. Mega ni tau terpengaruh, apa melo isogi masija. Nah, dan dia mengatakan itu tasawuf, padahal bukan. Itu adalah aliran-aliran kebatinan. Jadi parelluki matika magguru agama, terutama anak-anak yang masih muda. Tapi uwasiatkangngi, makkeda anak-anak yang diajarkan menghafal Al-Quran penting juga dimodali ilmu-ilmu hakikat. Magai, nasaba Al-Quran itu sungguh mulia. Kalau dia berada pada orang yang adabnya tidak bagus, itu bahaya. Jadi itu ampai Pak Bu, pakkapala korangnge mestinya dia mendalami adab. Itu lebih utama itu. Nasaba mega pakkapala, mestinya dia memiliki Al-Quran secara hafalan, tapi dia tidak memiliki adab Al-Quran. Ini penting. Nah, iyaro adae, Pak, dua kali lipat lama wettu ipake magguru yasengnge ada dibanding dengan mempelajari yang hukum-hukum itu. Jadi, iyako paddissengeng taggurui sitau untuk belajar adab itu butuh waktu 2 tahun minimal. Jadi, dua kali lipat berat. Nah, mega makkokkoe orang memiliki Al-Quran, istilahnya napala Korangnge, tapi dia tidak memiliki hakikat dari kandungan Al-Quran. Makanya upasangi di masjid ini, nasaba ada pembinaan, mestinya memang gurutta banyak di Sengkang ini yang luar biasa, para kiai muda alumni As'adiyah itu harus mempelajari. Orang-orang tua dulu itu, tau panritata riolo mengajarkan itu. Adab-adab santri itu. Bahkan kalau kita mau melihat daerah yang paling tinggi adabnya itu terhadap guru, kalau kita lihat di Indonesia, itu di Madura. Madura. Jadi yang paling tinggi takzimnya ke ulamanya itu, ke guru-gurunya, itu di Madura. Namo mattangang maggolo anana okko lapangangnge, narekko engkai gurunna lalo, makkasama maneng tetto paja. Kemudian dia itu tunduk. Jadi, namo mattangang maggolo. Kalau dia main bola, atau engka gaga napigau, teppa engkai gurunna, bayangkan Kalau dia ketemu di pasar, siruntui gurunna ko pasae, biasa ko mammotoroi, no pole ko motoro'na, nappa nasoro motoro'na. Itu adabnya itu. Jadi memang dan dikenal. Saya beberapa bertemu dengan dua tellu memang pakkapala pole Madura. Biasa saya tanya, dan rata-rata memang di luar daerah itu kebanyakan yang dipakai biasa dari Madura. Istilahnya siliang memang tuh. Nasaba iya ko ada napunnai te luar biasa. Luar biasa. Makanya Nabi itu diutus, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Sebab magai begitu besar dan begitu mulia. Rasulullah sebelum dimi'rajkan, pada saat dia melakukan perjalanan Isra, perjalanan malam, siaga onrong nonroi leppang, sitongenna lima. Masjidil Haram, Madinah, kemudian Bukit Tursina, kemudian Baitul Lahmi, Masjidil Aqsa. Jadi lima onrong to. Jadi okkoi jolo Mekkah, Masjidil Haram, dibelah dadanya, kemudian ibissai. Menurut ulama, makkeda to panrita pahikmah, deni bissai atinna Nabitta, pak mapaccing memang. Aga napake malaikae? Air samsam. Nala, dibelah itu sampai di ujung dagunya, ko yawana sadanna. Sampai ke dadanya itu dibelah dua, kemudian dibersihkan. Maka itu panrita ipatamai hikmah. Narekko melo igetteng dalam konteks makokoe, makkeda narekko meloko massempajang, belah yang ada di dalam ini. Bettuangenna aga? Perbanyak istighfar, perbanyak taubat sebelum engkau sholat. Iyana riaseng ipaccingi. Itu itambai hikmah. Makanya sebelum massempajangi, kita istighfar. Sebab iyaro Nabitta memang massempajang khusyuk, nasaba de mettoga dosa napigau. Yo puidi maega dosa ipigau, iyanaro gangguki. Lianna nika kita-kita. Bettuangenna maega rupanna gaga irita. Iya weddingnge nassabari nato mabela pole ri kehusyuangnge. Depi gaga pakeangnge pakewe. Pa iyako to melo mabbicara hakiki, apaccingeng ati, apaccingeng pikirang, apaccingeng pakeang, apaccingeng anre. Iyako de to gaga anre hara yanre, kemudian mapaccing toni atie de gaga tau yewa sisala, kemudian mapaccing pakeangnge, berarti iya onrong bettuangenna, iyaro wajujue ipakewe, waju de nahara poleanna, tania pole abbelle, kemudian pura waja sekke'e, iyaro anrewe tamekko wettangnge, anre hallala namapaccing, insya Allah, ko to massempajang, maringengngi, maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iyana macarepa atie, masala pakeangnge, dua tellu bali bola yewa sisala, tuli ipauja padatta rupa tau, de napaja mannoko ko Facebook e. Pekkoni ko makkuye. Anrena masala to, bajujunna napake, iyamo napake lao mappasa, iyamo to napake maccenne makareso, iyamo napake massusu pusa, iyamo to napake massempajang. Padahal iyako mellau bottingnge maka bello pakeanna, nala wajujunna kaminang masoli'e, pura istarika, laipakanjaki bukkuna, nappa ipakeang parfum, ipake to mitau ko engka carepana, padahal memeng lao bottingnge. Meki lao siruntu Pak Bupati, yala bajujue kaminang makanja'e, kemudian style e makanja, pura istarika, sisenna meki massempajang, iyamoro wajujutta ipake lao luppa-luppa ko rewengi siba ko elei, iya matoro ipake massempajang. Makkeda tau panritae, marejjing memang ko khusyuk. Sehingga nagariskangngi, nalai konsensus tau panrita pahakikie, makkeda, iyako meloko ibantu kahusyuammu ri laleng sempajang, maka alako siddi pakeang, iyaro pakeangnge iyapa mupakei narekko meloko massempajang. Iya mupurana massempajang, ludungngi tu pakeangnge, mugattungngi, pakajaki onronna. Melopa siko massempajang, mualai. Iya mupurasi massempajang, tarosi. Iyako mulle pannennungengngi makkotu, nabantuko iyatu pakeangnge untuk khusyuk. Bettuangenna, engka pengarunna energi pakaian yang hanya dipakai sholat, itu memudahkan kita untuk khusyuk. Makkiro. Lalemmi. Lalemmi ya. Bettuangenna tennia iyaro mancaji pokok, tapi salah satu cara. Utanaiki, tarasakangngi gare. Maga tasedding, narekko engka waju-waju baru yelli, baju putih, jubah baru, kemudian mallipa baruki, kemudian sujjada baru, ipake massempajang. Maga tasedding. Silaingeng to? Padahal pada-padami waju-waju. Atau silalona pura isessa wajujue, nappa ipake massempajang, silaingeng, magai? Karena rasa. Itulah pakaian sebenarnya besar pengaruhnya dalam energi tubuh ketika beribadah. Makkitu ampai to panrita, nalengngi laleng, makkada usahakangngi iyaro wajujummu makanja tu, ko melopa massempajang nappa mupake. Iyanatu ampai Nabitta lima pasang wajujunna. Dua waju sempajang, satu baju besi, satu baju yang dipakai biasa istirahat ketika malam, dan satu baju dipakai untuk kegiatan sehari-hari. Jadi lima pasang wajunna Nabitta. Iya. Tapi napake matteru. Memang sempajang, nala waju sempajanna. Itu waju sempajanna Nabitta dua. Engka cidi maponco-ponco, agak pendek. Kemudian yang kedua, yang satunya itu yang sudah dipotong tangannya. Pura natappa, tapi nasambung mipe mangalena mo jai. Ah, iyanatu najai wajujunna Nabitta. Apa manapalenna i wajunna Nabitta nalao majjenne. Rewai pole majjenne, engkai cokinna mallekko koro na matinro apoi. Manennengi Nabitta mitai cokinna, Pak, matinro sigilingeng ulunna mangolo yase, namemma tinrona cokinna. De na melo Nabitta male bajunna ero cidde marica, pura nasessa. Sehingga supaya de noto cokinna, nalai wajujunna Nabitta, natappai limanna. Lima wajujue nagoncing Nabitta demi untuk tidak membangunkan kucingnya. Napake lao massempajang, nappa natongko sarubang. Ya. Jadi, iyo poko idi hais. Ya nangka coki mallekkui wajujue sabbarako. Passerri tawamu. Sebenarnya kucing itu, binatang itu, Pak Bu, menjadi saksi. Saya pernah ditegur oleh gurutta. Biasa ka nategur gurutta. Enak. Iyaro nanrewe, nanre mawari. Walengngi cokie. Engka cokinna gurutta walengngi. Nateguruka. Enak. Nakenna tu ayat, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Iyako masalani na aja na muassidekkang, kade na cokimo. Tania to tau. Makkeda gurutta, "De, pasti natanreiko matu ko sore monri atu coki." Dia akan tandai. Pasti na makkeda, "Alena pura malenga nanre wari." Maka berikanlah dia nasi yang terbaik. Cuma dia tidak ada akalnya, tapi ruhnya ada. Dan dia tidak pernah berhenti berzikir kepada Allah. Dan zikirnya itulah yang menjadi doa untuk apa yang kau lakukan. Berikan dia yang terbaik. Jaji wabbeangngi ero nanre, nappa utolai. Dari situ saya tersadar, maka do memang. Iyatu biasa di tuli anu masalah nyali bani coki nanre. Itu kadang mawari ni, kadang magani, sebenarnya jangan. Apa itu pas sedekah. Jadi ero tau panritae, Pak, de nakkeda binatang, olokolo, tau napappada-pada. Caranya memberikan sesuatu. Dari situlah kenapa Nabi itu sangat cinta kepada binatang. Ndo. Iyanatu ampai Nabitta melo lagi igere manu'e, melo igere olokolo'e, natten Nabitta iselengi. Natten. Aga naseng Nabitta? Narekko engka aga-aga mugere, natakko yang lain itu melihat, Nabi marah. Magai? Aga naseng Nabitta? Aja musessa iyatu agaga kedua. Pak, mega tau makkoro, Pak, ko makarobai, irippunni okkoe, kamopi tettong okkoro sapinge lala-lala matanna mite sibanna makko nappa igere. Itu ndak boleh. Nabi larang. Jangan memperlihatkan binatang yang lain disembelih di hadapan temannya. Aja lalo. Itu caranya. Pertajam pisau supaya dia tidak merasakan sakit. Itu ampai, Pak, Bu, biasa engka tau ko ada teman saya di pondok, massenso serri. Iyaro wettunna massenso serri, talleppu iyaro senso serri e matanna. Talleppu ko batue, lantang lokko sapatunna. Tapi dia tidak rasakan bahwa naira i piso ajena. Piso Marica mani sepatu larasna, sepatu loppona, makkeda magi ro nengka wae okki laleng anu, ko naturung garo pusa, tapi magi nasiwalimi. Nanti dia matikan dulu, baru dia lihat, ternyata hampir melo letto iyaro ajena, kerikinna. Tapi dia tidak rasakan. De narasakan, magai? Karena tajamnya itu. Jadi, iyatu ampai olokolo'e ku igere ina matarang ladda gagae, de meto narasakan iyatu. Itulah keinginan yang diinginkan oleh Nabi. Aja musessai, apa iya ko katelluni mallo lisu. Natuli sigilumi makkuae, masessani iyatu. Biasa lalo ka runtu imam maggere, dua piso napake. Nageggereng nacia nanre, naddempereng ero nale siro ciddi napatterrui. Gitu. Itu bahaya. Jadi, melo lagi dibolehkan untuk disembelih, tapi jangan menyiksa. Iyaro tanrena kasih sayanna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang perlu dicontoh. Kemudian masuk ke ibadah, makkedaka onna sempajangnge, nappai siddi he, nappai siddi he, pakeangnge. Yang kedua, maga pakongka tau yewa sisala. Pa itu tau sisalai sitongenna atinna malasa. Makkiro, makanya itu tabbagi eppa, engka yaseng at-tuhuru, engka an-nadhafah, engka at-tazkiyah, ada az-zakah. Iya ko makkeda az-zakah berarti pacci waramparang, zakatnya. Iya ko makkeda tazkiyah, paccing ati, makanya dikatakan tazkiyatun nufus. Iya ko makkeda at-tuhuru berarti hakiki, dari situlah wudu. At-tuhuru satrul iman. Iya ko an-nadhafah pacci carepa, artinya nita mata yang kasar, kotoran. Nah, iyanatu ampai, iyana appae mesti mapaccing. Mapaccing pakeang, lahera bateng. No? Makkedaki, "Wah, mapaccing mo bajuku, Pak Ustaz." Tapi pura tasessa, tapi iyaro wajujutta, waju pole abbelle. Mabbaluki engka naisaro, takkeda mopa degaga. Namo modala'na de to nadapi. Makanya sebenarnya banyak jual beli itu yang diharamkan. Engka tu dua tellu jual beli yang diharamkan, termasuk 1 dirham menjadi 2 dirham itu ndak boleh. Jadi 100 sebbu modala'na, naibalu 200 sebbu, itu ndak boleh. Apalagi ko lebbiwi. Pak Mandari lalong ka tau malliweng. 100 sebbu modala'na, nabalu 300 sebbu. Naseng takkalai. Iya jitu takkalai bahaya ladde naonroi setang. Nggih, engka tau makkeda takkalai, maderri tu makkasolang. Mabbage beppai tauwe naseng takkala mui, nala dua iya tu. Itu bahaya. Makanya sebenarnya dalam agama itu diatur. Najaga iyaro anrewe makkotopa rupae mang. Kemudian perasaan, ko engka tau yewa sisala, magi sitongenna tau sisalae siallebinengeng, magi Nabitta nillaui jangan melewati batas waktu sholat. Magai, karena itu mengganggu. Iya ko mappangewangi siba baineta, pa de tosi tu gaga tau de nappangewang siba keluargana. Iya ko engka tau makkeda de nengka iya wappangewang siba bapakna aja tamateppe, kecuali tau taro na tau bebe sibola wedding memang. Pa cicidi de narengkalinga, cidi de nanenna. Salama normal tettang ke masalah. Makkotiha, nasaba rumah tangga memang begitu. Dari kata sakana to, ya sange sakana ka tenang. Purapi magaru tu nappa tenang. Ko engka gaga naleppo angin, nakenna angin, nakedo, nappa tenang, itulah sakana. Igaru gaga nappa ipatennang, itu sakinah. Hati yang bergejolak, kemudian tenang, itulah sakinah. Makanya ko tilodong, mudah-mudahan sakinah. Betul kan, mudah-mudahan mappangewakko. Ya, intinya begitu. Mudah-mudahan bettuanna engka coddo. Nasaba purapi tu masussa, nappa tennang, iyanatu yaseng sakinah. Kan makkiro, purapi bergejolak, purapi magaru, purapi masussa. Makanya tu biasa engka coddo-coddo, wajar memang. Maka dari rumah tangga biasa coddo ibu e, de namarigaga, mako matiha. Apalagi engka to tu kanja'na tau marepa e mappangewang. Mawija. Pak marepa i sakinah. Tapi Pak Dewa de nisseng. Kemudian, kenapa Nabi menghalangi itu? Supaya aga dena terganggu atie. Iyanatu ampai namo onrongnge massempajang natoro to agamae. Engka yaseng mihrab. Tempat khusus hanya tempat sholat. Kadangkala juga sholat itu masalah narekko makkedaki jolo naselesai urusakku. Kan biasa begitu. Iya ko tau panrita pattasawufu itu sederhana sekali. Yang menyelesaikan urusan Puang Allah Ta'ala. Alena missengngi urusammu. Jadi ko engka gaga murusu nadapi wettu sempajang, selesaiwi tu murusu'e. Laoko massempajang nasaba magai? Ali Puang Allah Ta'ala naiya murusukakko. Biasa engka tau makkeda jolo-jolo, naselesai ya cedde mani. Tasala cappa na mati tu. Magai? Karena dia tidak paham bahwa yang menyelesaikan masalah adalah Allah. Yang menangani semua masalah, Puang Allah Ta'ala. Makanya kadang ujian begitu, pabbalu makoto, iya pa nengka pangallie tuli celle-celle, cenga-cenga narekko bangi tau, tuli monro ni okoro, kega bu, kega, pura si mattawa, makkomotu natu narang madde. De to tu ga nelli. Iyana tiasa setang mallino. Maega. Ya begitu. Makanya disadari tuh. Makkeda iya ko engka aga-aga sarakkangi. Di situ kadang kita diuji. Nasaba iya tu agamata, Pak Bu, makanja. De to tu nakkeda mesti mancaji ustaz mana tau, makkeda kamaki mesti mancaji ustaz, de. Sahaba'na Nabitta siaga mancaji padakwah. Utsman pedagang. Bahkan Nabi adalah pedagang. Iyatu Nabitta, Pak Bu, patama barang, passu barang. Jaji ko engka tau makkeda Nabitta kasiasi sitongenna itu agak keliru. Iya, agak keliru. Saya sampai hari ini selalu membaca kaidah, sebenarnya Nabi itu ndak miskin. De nakasiasi Nabitta. Apa iya ko makkedaki Nabitta kasiasi, cuma beliau itu adalah sederhana. Jadi nakasiasi, dia hidup sederhana. Kadangkala idi hidup berlebihan, ini jadi masalah. Jam tanganna 200 juta. Iya, ka mega to makkokko apa? Jam tangan 200 juta, HP-na ta 24 juta, 30 juta, ta 2 mi minggu itolaisi. Kan kadang-kadang makkoro, padahal engka bali bolana, manre tempe sosso. Ini kan kadang banyak. Mega to tau, Pak, minum, masuk makan, sitongenna dena men, bukan untuk obat haus. Aga pale gaya. No? Padahal iya ko to melli na wae aqua sibotolo, pajani madekka. Tapi kenapa beli minuman yang termahal? Sebab magai? Itu gaya. Iyana mega solangiki. Tapi de wattengi, tapi harus direm. Aja nia mancaji masalah. Pakeang de napaja yelli, isappa tuli masolie, apalagi engka wajujunna makkunrai makkokko pa liwe solina. Baju aga senna? Sisessa. De wakkeda cisessa, makkeda ma sisessa. Manengka waju-waju 4 juta sitengnga. Coba gare. 5 juta, engka to 9 juta sitengnga. Waju-waju ye. Bayangkan itu ketika dia dimanfaatkan untuk wakaf hari akhirat, itu luar biasa. Jarang to waju akkoro napake te massempajang, iya mi maega napake lo pesta. Betul? Nah, coba gare. Makanya upasangi ibadah itu narekko meloki betul-betul khusyuk, ada pelajaran. Nomor siddi, magi Nabitta nipaleppang massempajang di Bukit Tursina. Kenapa dia sholat di situ? Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Singgah. Itu pesan bahwa engka memang totu onrong yang mestinya memiliki nilai-nilai spiritual tinggi. Engka tu. Madinah, okotiro leppa massempajang. Onronna Nabi Isa jaji, okotiro leppa massempajang. Jadi makkeda leppa massempajang. Iya ko menurut riwayat, dua rakang okko Bukit Tursina, dua rakang to okko Madinah, tapi yang menjadi perdebatan, tidak ada yang mengatakan dua rakaat yang di Baitalahmi, Betlehem, onronna Nabi Isa jaji. Engka makkeda patang rakang, engka to makkeda dua. Tapi tidak ada yang jelaskan secara rinci sianrakang najama Nabitta koro. Yang jelasnya malaikat Jibril nasuroi Nabitta leppang okko Bukit Tursina, nasuroi no okoro massempajang dua rakang. Nappa napodang makkeda iyana onronna Nabi Musa sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Masalah. Iya ko engka sempajang najama Nabitta sebelum menerima sholat, sempajang aga senna? Degede. Degede. Jadi iyaro sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Nasaba massempajang memenni Nabitta, nappa lo tarima sempajang. Apa massempajangngi ko Bukit Tursina, massempajang to ko Madinah, massempajang to ko Baitalahmi. Nappa menre dimi'rajkan, menerima sholat. Berarti engka memeng na sempajang najama Nabitta sebelum peristiwa Isra Mi'raj. Engka memeng na. Makanya sininna nabi maddioloe massempajang, Nabi Musa massempajang, Nabi Isa massempajang. Iyanatu ampai dalam kitab Mabadi Asasi narampei tau panritae makkada, iyatu sempajang subue sempajanna Nabi Adam. Sempajanna Nabi Adam. Nasaba iyatu Nabi Adam toba lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pelanggarannya, yaddempereng lokko lino, toba sitoba-tobana, selama 40 hari dia bersujud di hadapan Allah. Iyaro ko Nabi sala, Pak, mabiccu-biccu mo kesalahanna, tapi matanre hukumanna. Iyatu ampai tingkatan menjadi orang yang alim itu berat. Apa cedde'mi kesalahan itu bahaya. Walengngi contoh. Iyako masyarakat biasa minnau manu, de' to nanci masalah. Palinga bali bolana mippaui makkeda, "Pangamanu memang." Tapi iyako Pak Ustaz minnau manu, ciddi kampo curitai. Gitu? Jadi ini bahayana. Iyanatu ampai Nabi, Pak, mabiccu kesalahanna langsung besar kafaratnya. Pada Nabi Musa, yattenni massika gigi, tapi nimmaui sumpanna maja baunna, nalengngi aju, narekkokangngi ura aju, nagosokangngi isinna, nappai ningngerang kada, "La yattengnga pale, lai denda, siaga dendana, isuro mappuasa 10 essona." Kesalahanna massika gigi mi, Pak, mappuasai. Iyanatu ampai engka tau panrita dalam fikih Syafi'i, hati-hati menggunakan sikat gigi atau siwak, apalagi berkumur-kumur. Iyatu ampai engka gaga je tu sitongenna, tidak boleh. Walaupun tidak bolehnya itu tidak membatalkan. Nah, engka to tu batalka kegiatan. Mappuasaki. To majjenne, to makkalimommo, desa narusak. De' narusak, tapi engka bahayana. Magai? Apalagi ko makkalimommoki de' nabiasa. Iya ko de' napuasa katellumi makkalimommo, sisenna mappuasa ka-33 makkalimommo. Ini kadangkala masalah. Jadi pada mi tu, Pak, pada tu dio we ko ramalangi ko mappuasaki, ko to dio. Ada ulama itu mengatakan, mandimu tujuannya untuk apa? Bisa makruh, bisa mubah. Magai, iya ko dio ko cemme ko, gara-gara melo moko macakke ipappena.